Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, Sirida. Sirida. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuzaan a zohmi Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Tuzaan i live a rak zohmi vialte Thiang Thlarau nan nunnak ah rian ṭuan ko seh. Tuzaan hi Pathian zaangfahnak thawngin live ka van thlah khawh ṭhan. Kan miphun kong he pehtlai in kan culture, kan puai kan laam kong he pehtlai in Khrihfami kan si hnu in zeitindah Pathian duhning in kan culture kan puai kan laam hna hi kan kalpi awk a si. Pathian duhning zeidah a si, cun thlarau chia rianṭuannak hi zeitindah hi puai chungah rian an ṭuan timi tuzaan ah hin ka van chim lai i a rak ngaimi zong nih share zong in thazaang rak chuah u timi zong kan sawm hna. Hi kong hi a biapi ngaimi a si i Khrihfa a si cangmi, Pathian a zum cangmi kan kalchia vawlei he hin zeitindah kan kal ti lai ti hi a thiam lomi kan tampi. A pep lomi zong kan tampi. Cun a ṭha a ṭha lo, Bawipa nih a duh maw duh lo timi zong khi a thleidang kho lomi kan tampi. Cucaah cun tuzaan cu fiang lak tein ka van chim lai i nangmah zong Thiang Thlarau bawmh hal in thla rak cam timi kha tuzaan ah kan sawm. Thlarau lei ṭhennak ding caah dawntu a si maw? Pathian he kan i pehtlaihnak ding caah dawnkhantu an si maw? Pathian fale nih hin kan tuah ding mi thil a si maw? Hi kan tuah ruangah zeidah kan sungh maw? Hi kan tuah ruangah kan nunnak ah thlarau chia hna rian zeitindah an ṭuan? Kanmah teh hi chungah kan i tel ruangah thluachuah, Pathian lei thluachuah siseh, vawlei lei thluachuah siseh, Pathian kilvennak chungah kan um maw timi hi tuzaan zong ka van chim lai i a zohmi nih share nak zong in thazaang van chuah u timi kha kan van sawm hna. Kan ram kan miphun ah Bawipa duhnak, Pathian pennak, Pathian kil, Pathian duhnak, innchungkhar, pumpak, Khrihfabu, ram le miphun ah a len khawh chinnak ding ca hin tuzaan ka chimmi hi a biapi tukmi a si timi kha van chim kan duhmi hna cu a si. Mi tampi zong nih ngai kho ve hna seh law, mi tampi zong nih hmu ko ve hna seh law, Pathian Thiang Thlarau hi kan ram kan nunnak ah hin kan Khrihfabu ah hin hmailei ah tampi rian a ṭuan chin dingmi kha a si. Asinain kan kal buan peng i kan kal ko i kan tuah buan peng i kan tuah ko i kan sining buan peng kan si ko ahcun nangmah zong ka ram miphun zong Khrihfabu zong ah Pathian rianṭuannak si a karh dingmi thil kha a si lo, kan sungh dingmi thil tampi um. Cucaah cun tuzaan a zohmi zong nih share nak in thazaang rak chuah u timi kha kan sawm hna. Hi kan ram kan miphun Bawipa nih an kan dawt. Amen. Kan ram kan miphun hi Bawipa nih an kan dawtmi miphun kan si. Bawipa nih thimmi miphun kan si. Tlang cungah a um i Kawlram ah santlai lo bik ah rak ruahmi, rak nekmi miphun Pathian nih an kan thim, an kan cawisan i vawlei pumpuluk ah an kan phakter. Pathian thil ti khawhnak in Pathian sunparnak langhter dingah cawisanmi miphun kan si timi pakhatnak ah hin thei hna usih law tiah kan sawm hna. Tuzan zong hi keimah zong Pathian nih Lai miphun ah a ka thim caah amen. Keimah lei si loin keimah lei i minung thil ti khawhnak fimnak pakhat hmanh si loin Pathian vel, Pathian dawtnak, Pathian zaangfahnak ruangah hin keimah zong Lai miphun aiawh in Lai miphun chungah a ummi thil theh dingah, hrawh dingah, phawi dingah le sersiam thlen dingah le Pathian nih a duh lomi thil chim dingah, Pathian nih a lawmh lomi dil, a lawmh lomi thil phuan dingah Bawipa nih kan nunnak kan tuahmi cungah hin a lungtlin lomi, kan lawmhter lomi, kan ngaihchiattermi vialte ṭuan dingah le theh dingah hin keimah zong hi Bawipa nih a vel thawngin a ka thimmi ka si. Cucaah cun hi ni tiang kan ram kan miphun kong ah Pathian duh lomi thil ralṭha tein ka chim lengmangnak Amen. Ralṭha tein ka au zungzalnak Khrihfabu kong ah siseh, pastor kong ah siseh, raltuknak kong ah siseh, puai kong ah siseh, Khrihfabu chung i rian kan ṭuan ning kong ah cungah siseh, Pathian nih rian khinhmi ka si caah nihin ni tiang Pathian ṭhawnnak nih a ka umpi i Pathian nih lam a ka hruai ni ni tiang damnak zong a ka pek, chim khawhnak zong a ka pek, bia zong a ka pek. Bawipa nih bia a ka ruah cuahmah. Bawipa nih a ka hruai cuahmah. Zeicaah Pathian nih pekmi rian, Pathian nih khinhmi rian a si caah keimah zong ṭihnak pakhat hmanh ka nunnak ah a um lo. Hallelujah. Keimah zong hi kong Lai miphun kong ka chim tikah Lai miphun rian kan ṭuan ning kong Khrihfabu kong ka chim tikah ṭihphannak le a parfunnak pakhat hmanh ka thinlung ah a um lo. Zeicah Pathian sinin a rami, Pathian sinin a chuakmi Pathian duhnak lawngte a si caah bia an kan ceihtu hi Pathian a si caah a si. Amen. Bia an kan ceihtu hi minung an si lo. Kan upa hna an si lo, kan hruaitu hna an si lo, thluachuah an kan petu, kan nunnak a la khotu, kan nunnak bia ceih khotu, kan thlarau um, bia ceih khotu, vawlei kan nun chung zongah uh, a kan control khotu cu Pathian lawnglawng a si. Cucaah cun ralṭha tein nin ni tiang Pathian dawtnak in Bawipa nih kan umpi lai. A ka ti, a ka umpi taktak. Amen. Bawipa nih kan kalpi lai, ṭhawng ko, ralṭha tein chim ko. In hin ni tiang Pathian zaangfahnak thawngin uh, Pathian thawngṭha ralṭha tein mi mithmai zoh loin kan pa le kan pu le kan u le kan hruaitu hohmanh zoh loin Pathian a ka thimtu, a ka kotu Jesuh Khrih ka Bawipa zoh in hi ni tiang ka chimnak hi a si timi zong kha biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi a si. Lai miphun ah zeicaah dah Bawipa nih a ka thim ti ahcun Pathian hi a ra deng cang mu. Jesuh Khrih a ra deng cang. Jesuh Khrih a ra deng cang i keimah cu end time, the last day, ni donghnak ni i rian ṭuan dingah Bawipa nih thimmi ka si, a ka chiahmi ka si. Cucaah cun keimah hlan ah mi tampi pastor an chuak cang, mi tampi evangelist an chuak, mi tampi prophet an chuak, mi tampi biaphuangtu, teacher, preacher tampi an chuak. Keimah hlan ah mi tampi an ra cang. Pathian nih keimah cu velngeihnak chan i mi a lem dingah le mi he awnem tein mi kha zeidah si Bawipa nih an dawt ko e tiah a dok in dok dingmi ah Bawipa nih thimmi ka si lo. Keimah cu Pathian a rat lai nak ding ca i Pathian duh lomi thil chim ding, theh ding, phawi ding, hrawh ding, Bawipa biaceihnak a rat lai nak i muko bantuk ah Bawipa nih keimah cu thimmi ka si. Thlarau ṭhalo raltuknak, thlarau chia hna rianṭuannak, thlarau ṭhalo i an kan hlennak vialte kha zei si kha rian a pekmi ka si. Cucaah cun hawidang keimah hlan a rami pastor evangelist zong he kan thawngṭha chim zong ai lo lai lo mu. An kan fialmi zong ai lo lai lo. A ngai kho lomi tampi nan um lai. Thawngṭha ka chimmi ah siseh, lai ka thlahmi ah siseh, ram miphun kong ka chimmi ah siseh, a thinlung ah zei si a thinhangmi tampi nan um lai. Zeicaah keimah cu minung duhning in biachim catial ai timmi ka si lo timi ka tuzaan ah theihter kan duh hna. Amen. Keimah cu minung nih ka uar hna seh, hi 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 ca ka ṭial lai i mi tampi nih leih hna la share share hna seh law hi ca hi hi thawngṭha ka chim lai i mi tampi nih zoh hna seh law mi tampi nih ka uar hna seh law follower tampi nei ning law hiti hin ka chim lai Khrihfabu kip ah lut ning law camp kip ah revival kip ah crusade kip ah ka sawm hna seh law minung duhnak tein eh pastor hna hruaitu hna an duh ning tein naingai upa tein an duh ning tein Anmah kha an i ziak ning tein bia chim ning law mi tampi nih hin ka sawm hna selaw chawva hi ka pe cuahmah hna selaw vawlei pumpi a chok ning ti hi keimah cu ka vision a si lo. Amen. Bawipa thim, Bawipa pekmi ka rian zong a si lo. Kei ka ṭuanvo cu kei Bawipa nih a ka pekmi cu biatak chim a si. Amen. Pathian dinnak, Pathian biatak, Pathian duh lomi Pathian duhmi zeidah a si? Pathian duh lomi zeidah a si? Zeitindah Pathian thianhlimnak zeidah a si? Ti kha keimah cu rian pekmi ka si caah ca, ca ka tialmi, live ka thlahmi nan duh le duh lo kha keimah lei in problem a si lo. Amen. Bawipa biatak a si timi kha tuzaan zongah theihter kan duhmi hna cu a si. Nan zumh le zumh lo cu cu nanmah nawl mu. Nan cohlan le cohlan lo cu nanmah nawl keimah ka part cu keimah lei ka rian cu Pathian ai ah dir in Jesuh Khrih ai ah dir in a ka thimtu pa a ka kotu pa rian ṭuan ding ka kut ah a chiah i a ka fialtu pa duhning in kal i ṭuan kha keimah cu ka rian a si ka thih tiang no ka thih tiang vawlei cung ka nun tiang hi Pathian pek ning in a kal dingmi ka si cucaah cun nan duhnak in bia a chim lai minung kan duhnak in rian a ṭuan lai ti kha nan ruah ahcun nan i palh zungzal lai timi kha tuzaan zongah chim ka duhmi cu a si. Cun van chap chih ka duh rihmi cu Keimah hlan ah a rami tampi nih hin Pathian nih a ka cawnpiakmi cu keimah hlan a rami pastor te evangelist tampi nih hin an tlaih khawh lomi thil um. An hmuh khawh lomi thil um tampi mu. Um, thlarau ram ah an mit a au lomi thil tam tuk um. Pathian nih Amara holh cun revelation, reveal, an cungah reveal a tuah hna lo ruangah zong a si kho. No. Pathian nih a caan a za rih lo a ti ruang zong a si kho. Pathian nih atu bantukin keimah hmang in keimah ri in hnulei kanmah chan in a ra lai dingmi chan nih ṭuan te hna seh tiah Pathian nih a chiahmi thil zong a si kho kan thei kho lo mu. I Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kan hmaika i a rak ṭuan ciami hna nih hin thlarau ram, thlarau thil, thlarau chia hna rianṭuannak, thiang thlarau rianṭuannak hi thukpi in an rak co kho lo. Anmah lei zong nih Pathian kha thinlung thlarau dihlak in pum thianhlimnak in Bawipa an rak duh lo i an rak fuh lo ca zong a si kho men. Anmah lei chanbaunak ruang zong a si kho men. Anmah lei thawngṭha an rak pemhmi, Khrih dawtnak an rak pemhmi kha a pian tuk ca zong a si kho men. Cun Pathian lei zong nih anmah caan ah a si lo tiah rian a pek hna lo zong a si kho men. I kanmah chan in cun a ra lai dingmi kan nau le pawl nih hin cun Thiang Thlarau rianṭuannak thlarau ram muihnak chung i rian a ṭuanmi tampi Bawipa nih reveals kan sinah a rak langhter cuahmah lai. An kan toih cuahmah cang lai. Cucaah cun Ka hmai i a rak rami hna kan pale tampi nih an tlawrhmi cu thlarau rianṭuannak a si. Bible lei ah degree tampi Pathian thluachuah a pek ko hna mu. PhD siseh, cawnnak siseh, Pathian bia kong siseh, cauk ṭialnak siseh, a lamkip in Pathian bia kong cawnpiak khawhnak tampi thluachuah a pek ko hna nain Thiang Thlarau rianṭuannak thlarau ram innka cu Pathian a on piak hna lo. Cucaah cun anmah nih hin kan hmaika i a rami pawl nih hin kan pale nih hin an kan hruai khawh lomi an kan langhter khawh lomi cu thlarau rianṭuannak hi a si. Thiang Thlarau rianṭuannak a si bak. Thlarau chia hna rianṭuannak a si bak hi an lam an kan sialpiak kho lo. No. Zei kan ti lai, an kan hmuhsak kho lo. Anmah hrimhrim nih an rak tep lo, anmah hrimhrim nih an rak tong lo. Cucaah cun taksa sinak, an fim an thiamnak, an PhD sinak, an cawnnak in zei si Pathian rian hi a ṭuanmi tampi an si. Cucaah cun kan pale kalning, kan pale hruaining na zoh ahcun kan chim lai. Khat na noh cia lai. Kan chim lai tuzan ah. Thlarau ram ah khat na noh cia lai. Atu lio i hlan lio i Khrihfabu an kan hruai ning, an kan cawnpiak ning, maw thawngtha an chim ning, cun an kan ṭhithruai ning, an kal ning in kan hnulei zoh in atu ri in hmailei i kal nai timh ṭhan ahcun Thlarau ram in khat na noh cia lai. Maw? Thlarau ram in khat noh cia timi cu Pathian nih hmailei i a tuah hnga dingmi, kan miphun ah a toih hnga dingmi thlarau rianṭuannak vialte, mei alh vialte hi atu na nunning in na sining in hmailei na dawi lo ahcun tampi na tlolh la, hnu ah na tang la. Jesuh Khrih a rat tiang ah hin Pathian duhning riantuan ning tampi kha zeitin na nganh la. Cucaah cun thlarau ram ah pakhat thazaang pek kan duhmi cu a si khawh ahcun thlarau in ṭam halmi na si ahcun mu thlarau in ṭam halmi na si ahcun kan pa le kan pa le hna kan hai i a rami hna thawngṭha no cawnpiakmi hi buai tuk hlah law kan duhpiak. Na hmaika i ngaih awk um ahcun ngai ko. Nain YouTube ah maw, Facebook ah maw, crusade camping ti bantuk ah maw, kan pa le doh deih auh cangmi hi cu thlarau ram i ṭhancho duh ahcun na dawi lo hna a ṭha. Nain atu bantuk in mino thlarau lei i Bawipa nih a toihmi hna tampi Bible lei ah thiamnak sangpi a ngeimi Pathian lei i cawnnak zong Bible lei cawnnak zong an pe khomi mino deuh hna tu hi Bible lei zong a si ah thlarau ram lei zong a si ah an Bible chim ning an thawngtha chim ning thlarau ram i rian a tuan ning tu hi tampi ngai hna law tampi dawi hna law na chung i ummi thlarau hi tampi fimnak lei ah siseh, theihnak lei ah siseh, thennak lei ah siseh, tampi an bawmh lai timi zong hi thazaang pek kan duh. Zeicah Pathian nih rian a ṭuan ning hi a thlen zungzal. Thil thar hi Bawipa nih a chuah zungzal. Minung hi ahohmanh zei kan ti lai ha khi a dih tiang a hmang hna lo. Minung hi Pathian nih hin zei kan ti lai. Moses zong a dih tiang Kanaan ram hruai ding tiang in hman loin Joshua mithar kha zei auh ṭhan lengmang. Atu bantukin kanmah Chin miphun zong ah hin kan pa le tampi kan chim hna lai deih an Kan pa le tampi, kan u le tampi thlarau ram ah hin deih an Cucu fiang te kan chimh hna. An teaching, an Bible, an hruai ning zong hi taksa lei cawnnak lawng khin tampi a kal. Thlarau ram ah thlarau rian tuannak zeidah a ra lai kan atu zi zei caan dah si zeidah kan ram kan miphun ah a cang timi thlarau hngalh khawhnak fim khawhnak ti si thlarau ral do khawhnak an kut ah a um ti lo. Cucaah cun thlarau rian ṭhen duh ahcun Mino hna Pathian nih a toihmi a thimmi hna hi tampi an thawngṭha zong an Bible cawnpiaknak zong hi ngeih khawh a zuam timi cucu thazaang pek kan duhmi a si. Cun kan pale nih kan pale nih hin atu bantuk in thlarau ram a kan hruai khawh lo tikah atu i pastor tampi. tampi, evangelist tampi zong nih an chim ngam lomi cu kan chim hna lai. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu pastor tampi nih, evangelist tampi nih zoh hna ulaw kan Lai miphun mu Pathian a hman nan timi hna zong tampi zoh hna ulaw an chim ngam lomi thil cu hi kong hi si. Kan chimh hna. Raltuknak kong an chim ngam la lo. Lai miphun nih kan sunsakmi puai kong an chim ngam la lo. No. Cun Lai miphun nih kan cungah ummi ṭhatlonak, sualnak, Pathian duh lomi thil an aupi ngam la lo. Khrihfabu chungah Pathian duh lomi hruainak, Pathian duh lomi nunning an cawnpiak, an chim ngam hna la lo. Pathian ṭihzah kan timi hi the fear of God, Pathian ṭihzah kan timi sualnak huat khi si cu. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih fian an pe hna seh. Pathian ṭihzah kan ti lengmang mi no the fear of God Bawipa a ṭihzah mi hna kan ti mi hnu lei ah hin sualnak huat khi si. Sualnak na huat lo, sualnak na hmuh ko, sualnak a um ko, sualnak na hmaika um liangluang natin na na ṭah lo i na thinlung kha sualnak an tuah ruangah na ngaihchiat lo i na thinhun lo i na zoh sawh ko hna i a poi lo a poi lo tiah nai in ko ahcun Pathian na ṭihzah lo caah si. Pathian upat lo caah si. Pathian a ṭihzahmi nih cun muihnak chungah siseh, ceunak chungah siseh, mipi hmai ah siseh, Khrihfabu pulpit ah siseh, Pathian duh lomi sualnak hi an chim ngam. Pathian nih a duh lomi thil hi an tuah ngam. Cucaah cun Biakam Hlun i prophet hna khi zoh hmanh u, zeicah an thah lengmang hna. Bia kan hal tuah hna lai. Zeicah dah Biakam Hlun i prophet hna khi lung in an cheh hna? Zeicah an thah lengmang hna? Zeicah dah Biakam Thar ah Jesuh Khrih siseh, Apostle Paul siseh, zultu hna siseh, zeicah dah an fuat hna i, an thah hna i, thong ah an thlak hna? Zei ruang dah anmah pawl khi an huat khun hna? A ruang nan thei maw? Zeicahdah tipil petu Johan hna kha a lu an tan? A ruang nan thei maw? Zeicahdah Jesuh Khrih hna kha biakinn chungah ai tlum lo? Zeicahdah Farasi mi hna nih an huat? Zeicahdah Farasi mi hna nih an hnahchuah? Zeicahdah Pathian bia a keng komi, Pathian bia a pu komi, nawlbia kengtu a si ko, Pathian biakinn chungah raithawinak rian a ṭuantu a si komi hna lila nih Pathian an hmaika a rat tikah biatak an hmaika a rat tikah zeicahdah an fuat? Cucu na ruat bal maw? A ruang kan chim hna lai. An nunnak ah Pathian nih a duh lomi thil an tuah i an nunnak ah sualnak a ummi kha an sik hna, an cawnpiak hna. Ralṭha tein an hmaika ah hi Bawipa nih a duh lomi a si. Pathian duh lomi thil na tuah, Bawipa lawmh lomi a si tiah an nunnak i a ummi thil ṭhalo kha an chimh hna tikah minung nih an celh lo. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Minung nih kan thinlung ki tein kan huat tukmi hi na tuah cuahmah mi, na duh tukmi, nai ziak tuk cangmi, na thinlung ah caan saupi um cangmi, hihi Bawipa nih a duh lomi a si, sualnak a si, thil ṭhalo a si, tiah pakhat khat nih an kan cawnpiak tikah, an kan ti tikah kan thin a hang, kan duh lo. Jesuh kong chim si lo mei? Atu ah Pathian a ka cawnpiakmi cu, Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu, atu lio i kan chan ah a lal ngaimi cu Jesuh kong khamhnak thawngṭha chim si. Atu lio ah Lai miphun nih kan duh ngaimi cu khamhnak thawngṭha chim le pennak thawngṭha chim si. Ti. Zeitluk na sual zongah Bawipa nih ngaihthiam ko lai. Bawipa nih an dawt tuk ee. Bawipa nih na caah an tuahpiak dih cang ee. Ee Bawipa nih nem tein an auh ko ee. Pakhat le pakhat a daw hna usih. Nu le va a daw hna usih. Pathian nih nang cu ee zei bantuk na tuah zongah ah sualnak na tuah lo zongah an ngaihthiam zungzal ko ee. an dawt zungzal ko e timi khamhnak thawngṭha le pennak thawngṭha hi atu chan ah Lai miphun nih an nan duh ngaingaimi, nan uar ngaingaimi Khrihfabu kip zongah, camp crusade kip zongah le si tampi theihmi thawngṭha a si. Jesuh kong te lawng, Jesuh a kong te lawng va ngeih khi biaknak minung nih nan duh tuk. Just about God, just about Jesus. Khrih a kong te lawng, Pathian i a kong te i va ngeih, va theih te kha, kha kha na duh tuk kha. Pathian i a kong le Pathian Khrih nih a tuahmi a kong van chim dih in nangmah nih na tuah ve lai. Nangmah zong na nung ve lai. Pathian duh lomi cucu a si tiah van ti kha nan celh ti lo. Nan theihthiam ko lai ka zumh. Cucu atu i Laimi kan problem a si mu. Laimi i biaknak i problem taktak cu mi kong va theih i mi kong va chim i mi kong va ngeih tiang kha kan duh i kanmah kong i a tlak kha kan duh ti lo. Ti. Pathian cu a thianghlimmi a si, Pathian cu dawtnak in a si, Pathian cu velngeihnak khatmi a si ti kha nan duh tuk. Pathian lei a tuahmi kha nan duh tuk nain Pathian cu dawtnak si caah nangmah zong dawtnak na ngei lai ti kha nan duh ti lo. Jesuh cu kan sual cuahmah lio ah hin kan caah a thimi a si. Pathian ral kan si i kanmah cu Pathian ral kan si i Jesuh thawngin Pathian nih hawi ah an kan ser ti kha kan duh tuk. Nain nangmah zong va khan na ral hna va daw ve le na ral hna kha hawi ah va ser ve ti kha kan duh ti lo. Ti. Cu bantukin Jesuh nih innpa na dawt lai timi kha a cawnpiakmi ngeih lawng ka duh nain cu bantukin na tuah ve lai ti kha kan duh ti lo. Pathian nih a huatmi cu phawhlawtnak a si, ṭhatlonak a si timi va ngeih kha kan duh nain kha bantuk kanmah nih sualnak va huat ve, phawhlawtnak, ṭhatlonak va huat ve vat kha a si kan duh ti lo. Cucaah cun Jesuh kong lawngte chim ko u. Sak lo mei atu lio i Khrihfabu tampi pastor, leader, member nih nan duhmi cu Jesuh kong lawngte a chimmi te hi sama Jesuh kong te lawng a chimmi te tu hi au ko hna usih. Sakalo mei Jesuh kong te lawng Bible kong te lawng an kan cawnpiakmi Bible kong te lawng Jesuh kong te lawng a chimmi te hi le si Khrihfabu ah luhter ko hna usih. Cawnpiaknak ah au ko hna usih. Kanmah kong, kanmah ṭhatlonak, kanmah sualnak, kan kut thisen ai nehnak, Bawipa nawl kan ngeih lonak kong an kan cawnpiakmi, an kan chimmi Jesuh Khrih bantuk, apostle Paul bantuk, prophet te hna bantuk, tipil petu Johan bantuk i mi sualnak, mi ṭhatlonak, Bawipa duh lomi, a chimmi, kanmah ṭhatlonak an kan hmuhtertu hi cu zei si au hna la usih. Khakha Satan rianṭuannak a si. Satan nih cun Jesuh Khrih a kong na va theih tiang kha zei ah a relmi si lo. Jesuh kong a ṭhatnak, Pathian kong a ṭhatnak kha na va ngeih tiang kha zei ah a relmi si lo. Lamkam ah a tlami thlaici si cu. Lamkam ah a tlami thlaici cu na ngeih lai, na theih lai i Satan nih char ding ah ready ah an bawh ko lai. Lamkam i tlak kha nan duh tuk. Lamkam i thlaici tlak kha nan uar tuk. Ka chim duhmi cu atu lio ah hin Laimi phu nih kan duhmi cu kha bantuk kha a si. Jesuh kong te lawng kan chim ko hna seh. Mu. Jesuh kong te lawng kan chim, Bible te lawng kan cawnpiak ko hna seh law kan sualnak, kan palhnak, kan ṭhatlonak cu kan chim hna hlah seh. An kan chim ahcun kan ṭhuat hna lai, kan doh hna lai tiah Farasi hna Jesuh nih thlan bantuk nan si, rul bantuk nan si, nan thinlung cumaw lenglei in nan tuahsernak ka Khrihfabu ka biakinn hi miphun vialte thlacamnak inn a si nain mifir kuah nan hmen ti hna kha an celh lo tuk. An duh lo tuk caah Let us say prophet hna, Jesuh hna, Paul te hna hi an rak doh hna, an rak thah hna i an biakinn chung an community hmanh an rak umter duh lonak hna hi sualnak, ṭhatlonak an tuahmi Pathian nih a rak titermi hna, a rak chimter ruang hna cu si. Lai miphun zong hi chan kan phan. Bible ca hi a minung cu ai thleng nain a tuanbia repeat a tuah lengmang. A tuanbia a tlau kho lo. Bible i tuanbia kha a minung tu kan a thleng. Sining kha a um zungzal. Atu lio zongah Farasi tampi mu Farasi anmah bantuk kha an um ti lo nain Farasi thinlung ruahnak bantuk hi atu kan chan ah a tampi. Jesuh, Paul, prophet te hna bantuk kha an um ti lo nain anmah bantuk i Pathian a hmanmi kan miphun zongah an tampi. Hallelujah. Cucaah cun minung huat, minung doh, sama Minung nih follow lo, minung nih cawnpiaknak auh lo si maw? Minung nih zei se biakinn chungah pulpit chungah kai tel lo ti ruang i cuma ramkip ramkip i tlawn duh ruang i suma pulpit kip a phak duh ruang i Jesuh a kong te lawng a thatnak te lawng chimmi hi Zoh u, kan chim hna lai. Kan hmailei inn ṭha ah cun Bawipa nih a ṭhumh cuahmah hna lai. Kan chim hna lai. Thlarau ram ah power an ṭhawnnak Pathian nih a umpi ti hna lai lo. Cun Pathian nih biathar a pe ti hna lai lo. Kan chim hna lai. An cawn ciami, an rak ngeih ciami lawng chim ding an ngeih lai. Pathian nih biathar ruah ti hna lai lo. Pathian nih an mit an thlarau mit zong a auter ti hna lai lo. Minung duhnak in a chimmi cu minung duhnak lei in Pathian nih a kalter hna lai. Eh, a hman tuk e nan timi hna zong zoh te an tum cuahmah lai. Eh, anih cu kan miphun ah tiah nan rak duh ngaimi zong kha zei si Bawipa nih a ṭhumh cuahmah hna lai. A ṭhawnnak a lakpiak cuahmah hna lai. Pathian zong nih thil thar rian a ṭuan ti innka zong on piak ti hna lo. Zeicah kan hmaika ah cun caan donghnak ah cun velngeihnak chan bantuk rian ṭuan a ngah ti lo. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Kan chim hna lai. Ram phunkip tlawnnak in si maw? Laimi phunkip i Khrihfabu kip lam i cawnpiaknak i tampi tuah i chawva tampi hmuh i mi tampi nih an duh an duhmi va chimnak in cama mitung minung duhnak chim in minung duhnak kawl in kha bantuk thil tampi thluachuah hmuhnak in Keimah te lawng i semaw keimah te lawng i inn ah um hi kei cu kai duh deuh. Keimah te lawng i Pathian a hawikomh hi ka duh deuh. Keimah te lawng Pathian he bia a ruah, keimah te lawng i Pathian he a pehtlaih hi a let in ka duh deuh. Cucaah cun hmailei zongah kan duh ning in bia a chim lai, minung duh ning in thawngṭha a chim lai. Kan thinlung dih in kan riamhter lai tiah thawngṭha ka chim zongah rak ka bawh hlah u. Hmailei zongah Pathian duh ning in biatak hi ka chim zungzal lai timi hi tuzaan zongah theihter kan duh hna. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Cucaah cun tuzaan zongah Chin Amyota nih CND nunphung zatlang Concert tuahnak kong siseh, cun tho puai tuahnak kong ah siseh, kanmah Lai miphun nih kan ngeihmi culture kong he pehtlai in tuzaan ah fiang tein ka chim lai. Cucun keimah le in ka sianherhmi cu a dih tiang ngai law kan duh piak mu. A dih tiang ngai law kan duh piak. Zeicah ti si ahcun hmailei ah na thlarau ṭhannak ding ca tuzaan ka chimmi nih an bawmh lai. Minung tampi thlarau ṭhen nan duh mu. Nain nan ṭhan khawh lonak hi nih hin thil tampi ai tel. Cun taksa duhnak lei i ṭemṭawntu luat nan duh tuk, dam nan duh tuk, chungkhar in thluachuah co nan duh tuk nain nan co khawh lonak hi tuzaan hi thil tampi ai tel. Cucaah cun nangmah na pumpak dam, na chungkhar luat, thlarau chiar rian ṭuannak, ṭemṭawnnak in tei na duh i Pathian an duhpiakmi, Pathian an timhpiakmi lam ah kal na duh ahcun tuzaan ah hin Bawipa nih tampi fian an pek lai mu. Ṭemṭawn na ṭemṭawn tu an chah piak lai. Bawipa ṭha te ka chimmi sining te ngai. Cucaah cun atu i kan nunphung kan tuah zungzalmi mindset hi thlau mu. Na rak uar tuk cangmi thlau tu caan ah zeidah zeitindah thinlung thar tein ruahnak thar tein zeidah Pathian bia duh ding a si Bible cawnpiakmi a si timi hi ngeih khawh zuam timi te zong hi sawm kan duhmi cu a si. Tuzaan i ṭha te a ngaimi Pathian bia cherhchan in a ngaimi cu tampi Pathian nih thluachuahnak an pek hna lai. Mu kha kan van kan van chim lai. Lai miphun kong kan lut ta lai mu. Lai miphun kong kan lut ta lai. Kannih Lai miphun kong cu tampi ka chim lai lo. Tuzan ah hin Lai miphun tuanbia chim ning law tampi nazi pahnih pathum chung chim khawh si. Nate a tawi chung tein ka van chim lai. Lai miphun kan thawhkehnak cu nangmah zong nih na theih i keimah zong nih ka theih bantukin kannih cu khuachia khuahrum a biami miphun kan si timi kha philh hlah usih. Kha nai thawhkehnak. Nai thawhkehnak hi na pi na pu na nu na pa na pi na pu na nu na pa na chuahkehnak na thisa bak hi ti khuachia khurum Mirang holh cun animism an ti. Animism an ti. Thlarau chia a biami thlarau atu Pathian thlarau si loin vawlei uktu van uktu ti lei thingkung lungpi uk ukmi khuahrum khuachia hna a biami Chin miphun kan si timi hi philh hlah usih. 1920 century in Chin miphun culture, tradition, kan nunphung, kan lam, kan culture, kan sining hi ai thokmi a si timi kha philh hlah usih. Kan lam ning cang siseh, kan raithawi ning cang siseh, Pathian kan biak ning cang siseh, Khuachia khuarum thlarau, thingkung lungpi, vawlei, ti, uktu hna, van le vawlei tang i ummi hna thlarau a biami kan si. Kha bantukin rai a thawimi kan si timi kha hohmanh nih kan philh lo dingmi, kan theih dihmi a si kha. Cucaah cun kan thawhkehnak hi nizan tihni te kan thawhkehnak hi a fiangmi cu Khrihfa chungkhar in Khrihfa Pathian duhning in Thiang Thlarau hruaining in ai thokmi kan rak si lo timi hi philh hlah usih tiah tuzan ah theihter kan duh hna. Cun kan pi kan pu hna nih ti puai an rak tuahmi tlawmpal te ka van chim ta lai. Ti tlawmpal te phunli ka van chim lai. An rak laam tawnmi puai raithawinak an tuah tawnmi phunli te kan chim ta lai. Cu phunli an tuah ah hin cu phunli an rak tuah ah hin ai pehtlai zungzalmi cu thlarau chia hna he aa pehtlai zungzal. Kha phunli puai an tuah kip ah hin kan pipu hna nih hin kha puai phunli an tuah ah hin thlarau chia hna he pehtlaihnak in rai an rak thawi zungzalmi a si. Cucu Khrihfa kan si hlan ah a si maw? Khrihfa kan si hlan ah a si pakhatnak ah spiritual ritual an ti. Thlarau lei in raithawinak hi kan pipu hna nih an rak tuah zungzal. Spiritual ritual thlarau lei i raithawinak an tuah zungzal. Hi pakhatnak spiritual ritual timi thlarau lei i raithawinak hi atu bantuk Thiang Thlarau Pathian Jesuh Khrih lei raithawinak biaknak si loin thlarau chia hna sinah an rak thawimi raithawinak a si. Zeidah an rak tuah? Dance an lam. No. An rak lam i cu an rak lam lio ah mu Zeicahdah an rak lam ti si ahcun sacrifice an tuah. Kha thlarau chia hna sinah khan si ar in maw, sathil in maw, minung in maw, amah thlarau chia nih a halmi hna thil i khan rai an rak thaw i an rak pek i kan pipu hna hi an rak lam. Lai rai an rak thawi lio ah hin cu raithawinak pekchanhnak hin laamnak in rai a thawimi an si. Cucu spiritual ritual an rak tuah zungzal. Thlarau lei raithawinak hi an tuah zungzal. Cu thlarau lei raithawinak an tuahnak purpose um. A ruang lo in raithawinak an tuah lo. Kan pipu hna nih hin sullam ngei lo in an laam lo. Sullam ngei lo in raithawinak an tuah lo. Zeidah an i tinhmi si an purpose cu kha an biakmi thlarau chia kha a lunglawmhter si. To appease the spirits. Kha thlarau chia i rai an thawimi an biakmi a lung va lawmhter i a duhnak va tuah ka si. A thinlung va lawmhternak i an laammi a si. Cun pahnihnak zeidah an tinhmi an rak ngeih ti si ahcun protection kilvennak ding caah rai an rak thawi. Thihnak kongah siseh, atu bantuk in vawlei nih a chuahpimi harsatnak kongah siseh, zawtfahnak kongah an nun khua a sau i an ngan a dam khawhnak ding caah thlarau chia hna sinah hin zeiti si kilvennak ding caah rai an thawi i an rak laammi kha a si. Pathumnak ah healing dam an duh. An zawtnak lio i khan zeiti si dam an duh caah zawtfahnak phunkip vawlei nih a chuahpimi hna phunkip chungin damnak ding caah khan thlarau chia hna sinah khan rai an rak thawi i an rak lammi spiritual ritual a si. Pathumnak ah ahcun zeidah an rak duh rih blessing thluachuah an duh. Thluachuah an hmuh khawhnak ding caah vawlei ah an duh an herhmi an tirawl an zat khawhnak ding caah hin cu an biakmi khuahrum khuachia sinah hin thluachuah co an rak duh caah that is rai an rak thawi sa in siseh minung in siseh a halmi hna cu an biakmi nih a duhmi a halmi hna ning in that is Rai an rak thawi, sathi an rak luan i an rak laammi hi kan pipu hna nangmah le keimah thawhkehnak laam puai a rak thawhnak hi pakhatnak a si i timi tuzaan ah theihter kan duh. Pahnihnak, pahnihnak kan pipu hna nih an rak tuahmi puai cu harvest and provisions an ti Mirang nih. Harvest and provision timi cu Lo chung chuakmi theitlai. Kan kut in lo kan thlawh i theipar facang kan cin i a chuakmi um, facang kan zunmi thluachuak kan ti lai cu ti. Lo chung i a chuakmi uh, rawl tuan tikah khan kha bantuk rawl tuan caan ah khan zei si kha bantuk i rawl tampi facang pung tampi a tlai khawhnak ding caah kawm an tuhmi lo an tuahmi tampi a tlai khawhnak ding caah hin cu an lo chung a chuakmi kha zei si anmah khuarum sinah Pathian sinah an rak pek i atu bantuk thaithar kan timi mu thaithar kan timi vawlei a chuakmi tisik an hnah kha lak in khuahrum sinah hin rai an rak thawi i an rak biakmi harvest and provision timi puai pahnihnak hi an rak tuahmi a si. Zeicahdah an tuah timi sullam um. Zeicahdah an lo chung chuakmi thaithar vialte hi an lak i cu ahcun raithawinak le lamnak an rak tuah ti si ahcun kan pipu hna nih an rak zumhmi cu Thlarau nih hin kan biakmi thlarau nih hin van ruah siseh atu bantukin rawl a chuahter khawhnak thei a ser khawhnak thlaici nih a herhmi vialte hi amah kut chungah a um tiah an rak zumh caah khuahrum hna kha thlarau chia hna kha an rak biak i facang ṭuan khawhka lo Lo nih a chuah khawh ka maw thai fangvui ti bantuk a zat ah hin raithawinak an rak tuah tawn i an rak laam i Pathian anmah Pathian sinah an rak pekchanhmi pahnihnak hi an tuah zungzalmi a si. Pathumnak kan pipu hna nih puai an rak tuahmi pathum cu victory and honors an ti. Teinak an hmuh tikah ral teinak an hmuh tikah cun sa an kah i sangen ngan hna an kah tikah ti bantuk cun uh, an khua i harnak pakhat a tlun tikah cu harnak in an luat tikah cun ram khuakhat le khuakhat thla lio ahcun kan pipu hna hi mi pakhat le mi pakhat ai domi an si ai thatmi an si khuakhat le khuakhat i ai kapmi ai thatmi an si minung an rak thah khawh hna tikah minung an nunnak an lak khawh i thisen an rak chuah paoh ah hin teinak kan hmu upatnak kan hmu tiah cu kan pipu hna hi an rak lam i anmah le anmah kha zei si an thang an a chuah i maṭhawng kan si milian kan si tiah thang ai chuah i lam a rak tuahmi kan miphun an si. Cucu kan ngakchiat lio zongah ka rak hmuhmi cu Lai pipu inn ah ka rak hmuhmi cu Hakha ah khin a si i sa lu kha tampi an tarmi kha ka ka hmuh. An kan cawnpiakmi cu mi hi zeitluk in dah sa a kah khawh ti kha anmah anmah thang an a chuah ti kha salu in an rel ti te hna kha an kan cawnpiak. Cucaah cun honor upatnak sakap thiammi hna, a ṭhawngmi hna, mi a that khomi, sa a kap khomi hna hi teinak puai an rak tuahpiak hna i matacun lam hi an an biakmi Pathian sinah teinak nan kan pek caah kan lawm. Sa tampi na kan pek caah kan lawm tiah an biakmi khuachia khuarum sinah hin raithawinak tuah a lammi kan miphun an si. Palinak kan pipu hna nih palinak puai an rak tuahmi hi anmah miphun pumkhat sinak ding caah puai an rak tuah. An an miphun an khua an anmah khua anmah miphun anmah i hrihhruai kan ti lai maw kha bantuk i an cikor hna i pumkhat kan si khawhnak ding caah miphun khat kan si khawhnak ding caah tiah zei si cycle den in okay cycle timi cu a pum in An pum i pumkhat kan si, pakhat kan si, kanmah cu tribe khat kan si tiah hmelchunhnak in an rak laam i zei bantuk ral nih kan do hmanh seh, zei bantuk kan cungah tlung hmanh seh, hmunkhat ah kan ṭang ti lai timi raithawinak in biakamnak in khuahrum hna sinah an biakmi khuachia hna sinah zei si khakha bawmh thawnnak thazaang an rak hal i puai pali hi kan pipu hna hi a tuah zungzalmi cu an si. Kha puai pali an tuahmi hi zei he dah aa pehtlai peng? An biakmi khuachia khuahrum he pehtlaihnak a ngeimi an si. Amah sin lawng te ah an rak rai an rak thawimi, anmah sin lawng te ah an rak pekchanhmi, amah sin lawng te ah bawmh an rak halmi kha kan pipu hna nih lam, puai kan timi hi an rak tuah tawnmi nangmah le keimah zong cu miphun in a rami kan si timi kha philh hlah usih. Bawipa nih fian an pe hna seh. Bible le kong ka chim ahcun an pum hodah an pek? Khuahrum khuachia an pek. An teinak, an thluachuah, an ti le an rawl, an lungput, an thluachuah, an duhmi, an herhmi aho sinah dah an pek, rai an thawi, khuachia khuarum sinah an pum, an thlarau, an thinlung zei a si pe a rak pehtlaihnak a tuahmi an si. Pum chunglei an thlarau zong khuachia khuahrum nih uk in puai a rak tuahmi hna an si timi kha kan pipu hna nih hin kan hmuh khawh. Cucaah cun philh hlah usih, kan i thawhkehnak Chin puai kan tuahmi, Chin nunphung kan tuahmi a tampi ai thawhkehnak hi kan pipu hna sinin a rami a si timi hi philh hlah usih. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Kha cucu Khrihfa an si hlan an rak nun, nunning a si. Khuachia ka rum hna an rak biak lio i an nunning a si. Hihi philh hlah usih pakhatnak. Pahnihnak ka van chim lai. Judah mi ka van la ta lai. Mu. Bible chungah kan luh lai caah Judah miphun ka van la ta lai. Judah miphun hi Pathian bak nih puai tuah a fial ve hna. Pathian bak nih puai tuah kum khat ah hin puai tuah a fial hna i an puai hi phun sarih a si. An puai a zatein kum khat chung an tuahmi phun sarih a si a tampi. Khakha ka chim duhmi a si lo caah a te in ka chim lai lo. Kha Pathian nih a pekmi hna puai hi kum khat ah an tuah lengmang i annih Judah mi nih an focus vemi cu Pathian kha an focus ve. No, Pathian kha an focus ve. Kha puai kip ah Pathian thangṭhatnak an pek. Pathian bia an rel. Pathian nih Egypt in a chuahnak hna mu Passover Pathian nih thihnak a luatternak hna mu Pathian nih sal in a chuahnak hna pawl kha Pathian nih an nohcawk an history kha Kha puai cun vawlei in a chuakmi thlaici, Pathian nih ram Kanaan ram a pekmi hna, Pathian nih raithawinak tuufa Jesuh Khrih hmelchunhnak khamhtu a sinak i raithawinak an tuahmi vialte kha Pathian kha sawh in Judah mi hna nih hin kum khat ah puai vui sarih an tuah ve. Nain annih cu annih cu an tuah tikah hin pakhatnak ah sertu Pathian an focus i pahnihnak ah Pathian bia in Pathian ṭhatnak in Pathian nih an cung i a tuahmi khuaruahhar a sinak in Pathian nih vawlei in a chuah hna i miphun nganpi a sernak Pathian ṭhatnak Pathian tilthi khawhnak lawng te kha si an chim an rel. Cucu mibupi an i pum i raithawinak an rak tuah. Pathian an thangṭhat in puai a tuah vemi an si. Cucu Israel mi cu Pathian nih a thimmi hna miphun first an si caah ka van langhter duh bia. Judah a si lomi paoh cu Gentile kan si dih. Judah a si lomi paoh cu Gentile kan si dih caah anmah Judah mi nih Pathian focus in puai an rak tuahmi, Pathian bia an rak relmi, Pathian ṭhatnak an rak chimmi kha Pathian nih amah bak nih hin zei comment nan tuah lai, nan philh nakhnga lo tiah nan tefa chan in Nan Pathian nan philh nakhnga lo nan tuah lai tiah Pathian bia in puai a tuahter hna. Pathian ṭhatnak, Pathian thangṭhatnak, Pathian thilti khawhnak, sunparnak peknak in puai hi anmah Judah mi nih kum khat ah vui sarih hi an tuah zungzal. Kha. Kannih Gentile mi cu Jesuh Khrih a zummi kan rak si rih lo caah kan pipu hna zong hi khuazei in dah puai an rak tuah zungzal. Thlarau chia hna khuahrum hna sinah hin puai a rak tuah ve zungzalmi an si. An tuahmi kip hi zei he dah aa pehtlai ve? Thlarau chia hna he aa pehtlaimi thil a si zungzal. Cucu pahnihnak compare kan van nan fian khawhnak ding caah kan lakpiak mi duh hna cu si. Kha pathumnak Pathian a vel thawng in Carson le Laura Bawipa nih an kan thlahpiak. Carson le Laura Pathian nih an kan thlahpiak i khuachia khuarum a biami hna Gentile mi hna sinah hin kanmah sinah Jesuh Khrih thawngṭha a rak phan. Hallelujah. An nunnak an pek. I atu ahcun Lai miphun tampi 90% cu Jesuh Khrih thawngṭha a thei i kan Chinram kan Chin miphun cu Jesuh kong a thei dihmi lawngte kan theih lawng si loin Jesuh zong a zummi ah Bawipa nih an kan ser. Kha khuahrum biaknak in an kan chuah i Pathian biaknak hmun ah an kan ṭhial. Khuahrum kan tuah tawnmi nuncan ziaza kan raithawinak in Pathian nih an kan chuah i amah bia, amah thangṭhatnak, amah sunparnak peknak, kan ca i a thihnak, an kan dawtnak, an kan tlanhnak ah kannih cu ṭhialmi kan si cang. Nun hlun i kan rak nunmi, kan ruak ka tuah tawnmi kha Bawipa nih chuah in amah pennak, amah bia, amah nunning, amah cawnpiaknak Bible a bia pek in Pathian nih an kan chuahmi hmun thar ah an kan ṭhialmi Pathian fale kan si cang. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Mirang holh in kan chim ahcun holy timi mu. Holy kan timi set apart ti si. A thiang kan timi thleidan ti si. Pathian nih a khamhmi hna, Pathian nih Thiang Thlarau a pekmi hna paoh hi mithiang, miding, miphun a hnawmmi in chuah in thleidanmi, a muihnak chungin lak in ceunak chungah nun dingah mithiang a si cang tiah thimmi, call out, kawhmi, thleidanmi kan si ti kha khamhnak co nih a sawh duhmi cu si. Hallelujah. Pathian fa na si nu cun Pathian nih vawlei nun in a nungmi hna khuahrum in na rak biaknak, na rak tuah tawnmi, na rak ziak tukmi hmun in an chuah i amah duhning in amah caah na pum, na thinlung, na thlarau, na chawva zeizong vialte Pathian Jesuh ca i na hmanmi kha thianhlim timi set apart Bawipa nih an thleidan cangmi, an kawh cangmi, an chuah cangmi hmun thar ah pennak a pennak thar ah an chiah cangmi vawlei citizen in Vancung citizen ah an chiah cangmi na si ti kha set apart, holy timi nih a langhter duhmi cu si. Amen. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Khuahrum khuachia a biami kan raithawinak, kan pum, kan taksa, kan thinlung khuahrum ca a rak hmangmi kha atu cu Jesuh Khrih caah amen Pathian sunparnak ding caah kan pum, kan thinlung, kan ruahnak, kan chawva, kan zeizong te hi amah ca tiah khan zei si hman ve ding caah thil ṭha tuahnak ding caah a sunparnak ding caah Pathian nih an kan khamhmi kan si. Khamh timi cu muihnak chungin ceunak ah an kan ṭhial. Thihnak chungin nunnak ah an kan ṭhial. Khuahrum khuachia puai tuahnak chungin amah sunparnak thangṭhatnak ah an kan ṭhial. Cucaah cun kan pipu hna nih an laammi an tuah tawnmi laam kha laam ti loin zei si Pathian amah sunparnak tu ah a laam dingmi kan si cang. Hallelujah. Thiang Thlarau hruai ning in kan pum hi a laam dingmi kan si cang. Kan pipu hna nih an rak tuah tawnmi rai an rak thawh i khuachia ka rum sinah an bia an dang thangṭhatnak in Pathian sinah thang a ṭhat ding i Pathian sunparnak a conglawmh dingmi kha kan si cang. Kan pum kan thinlung khuahrum khuachia sinah he rak pek i rak hmenmi kha atu ahcun Pathian caah hin kan pum kan thinlung a pe cang dingmi rian a ṭuan cang dingmi kan si. Khuahrum khuachia sinah thluachuah hal in himnak damnak a halmi hmun in Pathian sinah thluachuah hal in himnak damnak hmun in kan pum kan nun a hmang cang dingmi kan si. Hika i khuahrum khuachia zumhnak kan rak ngeihmi thing le lung kan rak biakmi in Jesuh Khrih vailamtah a put in kan nun kan zumhnak kan nunnak kan tap cang ding cu si. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa nih hngalhnak an pe ko hna seh. Cucaah set apart timi cu Bawipa nih an lak i an thleidan cang. Khamhnak comi nangmah keimah cu kha khuahrum biaknak, raithawinak, lamnak chungin chuahmi Jesuh Khrih caah kan pum a hmang dingmi kan si ti ka si. Cucaah cun Paul nih Paul cu Gentile mi nangmah le keimah caah Bawipa nih an kan thlahpiakmi a si. Amen. Moses cu Judah mi caah Pathian nih a thlahpiakmi hna nawlbia a kentermi a si. Apostle pawl cu Gentile mi nangmah le keimah caah pekmi nawlbia thar an kan pekmi thlahpiakmi kan si. Paul nih Rome khuami hna Khrihfabu hna a cawnpiakmi hna cu kan chim hna lai. Rome dal 12nak ah sima a hme pahnihnak ah vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u a ti. Amen. Vawlei nan rak tuah tawn ning a hlat in nan rak nun tawn ning in nan pum hi hmang hlah u ti. Transform nan thinlung nan ruahnak nan chunglei kha Pathian nih in thleng hna seh tiah a ti. Amen. Hi Lai Bible nih cun a leh ning hi a sullam a ngenh deuh. Hi Roman dal 12 cu maw kan chim hna lai. Zeicaah pum hi pum tiah an kan lehpiak lo. Mirang holh ahcun present your body a ti. Present your body as a living sacrifice. A sin tuk Mirang holh cun. A fiang tuk. Kan Lai nih khan cun nan pum, na pum a ti ti lo caah kan pum hi kan thlarau khamh a si ko ahcun a za ko tiah kan rak ruah chawn. So, ka kha ai palh bakmi a si. Pathian nih hin na pum hi a duhmi cu si. Zecaah na pum hi Thiang Thlarau umnak hmun a si tiah a ti. Amen. Na pum hi, na taksa pum hi a nungmi raithawinak bantukin pe ti kha si cu. Mirang in Bible kan leh ahcun ti, na pum bak hi, atu na pum hi, na taksa pum hi present Pathian na pek lai. A nungmi raithawinak na pek lai. A thiangmi raithawinak na pek lai. A nungmi raithawinak timi cu hlanlio ah rai an thawi hlan ah hin a hma um um lo. Zei si dotlami sumaw timi an check ta i raithawinak tuufa an put tikah a pum chungah hmedeh hna a um, pakhat khat hna um ahcun an rak rak khan lo. Khakha a nungmi raithawinak cohlanmi a rak si lo. Cucun na pum kha Pathian an khamh cangmi na thlarau hi a umnak na pum hi a nungmi raithawinak Pathian cohlanmi Pathian rimhmuimi a sinak ding caah pe ti kha si cu. Pathian caah chia, Pathian caah thianghlim tein hmang ti kha si cu. Vawlei ca hmang ti hlah, vawlei ca lam ti hlah, khuachia khuahrum caah hmang ti hlah. Pathian thisen cawkmi na si caah Pathian fa na si tinak kha si cu. Hallelujah. Pathian thisen in cawkmi Khrih ta na si cang caah Khrih ta na si cang caah na pum siseh, na thinlung na ruahnak hi Pathian sinah a thiangmi, do a tlami, duh a nungmi Pathian nih a cohlan khawhmi raithawinak biaknak in na pum hi pe tinak a si. Hallelujah. Atu cu zoh kan pum hi zei ah kan rel lo i kan pum hi zei ah kan rel lo i ka thlarau khamh ah ahcun a za kan ti i kan pum hi biakinn chung zong ah a phan i stage cung zong ah a phan. Kan pum hi zei kan ti lai kan nupi sin zong ah a um i nungak sin zong ah a um. Kan pum hi tlangval kan pale sin zong ah a um i tlangval sin zong ah a um. Kan pum hi pulpit cung zong ah a um i vawlei stage cung zong ah a um. Ka, ka thlarau khamh a si ahcun a za ko kan ti si maw? Kan ka in biakinn ah hallelujah amen kan ti i vawlei lei in zei si vawlei bia holh chia holh ṭhalo lawngte kan chuak. Bawipa nih na pum hi thianter a duhmi cu si. Hallelujah. Na hrin ṭhan hlan cu zeitluk na ṭha. Na hrin ṭhan lo ahcun zeitluk na ṭha. Na duh te paoh hmang ko. Ka hrin ṭhan na ti i Thiang Thlarau ka co Jesuh ka zum na ti ahcun na pum hi Bawipa ca lawnglawng ah na hman cang lai. Cucaah cun Peter nih kan cawnpiakmi cu Peter kuat khatnak a ngan hlei Peter kuat kuat khatnak a ngan pakhat a me hlei nga hlei ruknak ahcun be holy a ti. Zeicah thianghlim u kan Pathian cu a thianghlimmi si a ti. Na pum hi thianghlim tein chia. Na nunnak thianghlim tein chia. Pathian caah hmang. Zeicah Pathian cu a thianghlimmi Pathian si tiah a ti. Hallelujah. Cucaah cun khamh cangmi na si ahcun zeitindah biakinn chungah na lam na lam i CND, tho, nunphung le zatlang vawlei puainak ah Pathian sunparnak pek lonak ah zeitindah na lam khawh? Cucu nangmah zong in van hal ve tuah. Zeicahdah bawi pahnih na ngeih? Zeicahdah zarh pahnih ah Pathian na ti i nidang paoh ah na pum kha nangmah caah na hman? Zeitindah na hmurka in Bawipa, Bawipa na thangṭhat i zarh pahnih ah Nidang ah zeitindah mi chiatnak, chiatserhnak thil ṭhalo na ka in na chuahter khawh? Zeicahdah bawi pahnih na ngeih? Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa nih nan thlarau nih auter ko seh. CND timi, tho timi, nunphung zatlang timi, Tuzaan ah Bawipa nih chim a ka fialmi a chungah ka lut cang lai. Amah CND thengtheng kha, amah tho thengtheng hi, amah nunphung le zatlang hi, amah cu a sualmi thil a si lo. Bawipa nih fian an pe hna seh. Amah CND, amah a tho, amah a nunphung le a zatlang, amah te kha a sualmi thil a si lo. Zeicahdah a sual i zeicahdah thlarau chia nih rian a ṭuan timi cu a hmangtu, a tuahtu, kha i program a suaitu, a kalpitu nih cumaw hlan lio i pipu nih an rak tuahmi bantukin an kalpi caah le Pathian sun Pathian ta kan si ko nain Pathian ṭhatnak, Pathian sunparnak peknak, kan pum, kan thinlung, kan zeizong te Bawipa hoih in an tuah lo caah minung le minung thang an i chuah caah anmah le anmah ka zei si pipu an rak tuahmi khuhrum an rak tuahmi hoih in an tuah caah Pathian Thiang Thlarau zei si puai ah a um lo ruangah le thlarau chia hna zei si ancestor timi kan lak ah miphun ah rian a ṭuannak cu cu ruangah cun si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. CND hna hi tho timi hna hi nunphung le zatlang puai culture kan neihmi hna hi Bawipa a hlorhmi a si ahcun Bawipa a thangṭhatnak ah kan hman ahcun Bawipa ṭhatnak kan rel i zeitluk in dah miphun Pathian thlua an kan chuah timi program i a thiangmi ah kan ser ahcun Bawipa ai lawmh dingmi si. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Zeitindah na tuah? Zeitindah na hman? Zei lungput in dah na hman? Bawipa cohlanmi a si maw timi kha a tuahtu, puai a tuahtu, a kaltu nangmah kha na biapi tukmi cu si. Kha nan fiannak ding caah kan chim hna lai. Vawlei lei puai cu chim lo mu. Vawlei lei puai cu chim lo. Vei hmanh ah Khrihfabu hmanh ah hin Bawipa nih Israel mi hna kha a timi hna cu Israel mi hna kha an an nunnak ah Pathian nih bia a chapmi hna cu ka ti ti si ahcun nan thangṭhatnak hi ka fih ti cu nan raithawinak hi ka fih ti cu Mu. Nan raithawinak, nan ka thangṭhatnak. Atu Farasi mi nih an rak tuahmi hi vawlei lei puai a si lo cu. Atu na ka chim bantuk in mu. Biaknak chung bak ah hin rai an thawi ko, Bawipa an ti ko, Pathian an thangṭhat, a bia an rel ko nain Bawipa nih biaknak puai hmanh kha a cohlan lonak a ruang cu an thinlung an tuahsernak a din a fel lo caah Pathian nih a pekmi hna ning in rian an ṭuan lo caah Bawipa nih a cohlang lo cu. Kha. Bawipa nih fian pe hna seh. Biaknak puai atu i Laimi kan thangṭhatnak zarhpini Bawipa kan thangṭhatmi zong khi vawlei lei puai cu va chia rih CND tho kalchia Minung thang a chuahnak cu va chia rih mu. Pathian ca min kan hmanmi hmanh, Pathian thilri kan hmanmi hmanh, Pathian bia in kan lak i a bia kan hman i kan tuahmi hmanh hi zarhpini kan thangṭhatnak hmanh khi Bawipa nih a cohlan lomi thlua a chuah lomi a tam tuk cu. Zeicaah? A hmangtu, a tuahtu, a program, kan lungput, kan pum a thiang maw, kan lungput a dik maw, Pathian bia kan ngai maw, Pathian duhning in kan tuah maw, kan hmurka lawng in, in Bawipa, Bawipa kan ti maw timi kha a dih ka cu si. Ya. Amah thangṭhatnak hmanh ah Bawipa nih a cohlan lo ahcun vawlei lei thil chin cu Pathian sunparnak kan pek lo chinchin ahcun Pathian he aa pehtlaih lo chinchin ahcun pipu kong i an rak tum thlarau biaknak thlarau chiana an biaknak kong kan tuah rih ko ahcun Bawipa nih ai lawm la ti cu na ruat maw? Bawipa nih fian an pe na si. Tampi chim a haumi thil khi a si lo. Kan mit a cawt mit cawtnak thlarau chia, thluak a cawttertu muihnak thlarau chia nih Laimi tampi a tuk hna cu a si. Kan chim lai. Bawipa nih Khrihfabu an kan pek tikah hin Bawipa nih Khrihfabu a darh tikah hin CND timi tho timi mu tho timi cu atu bantuk thaithar puai si ko cu kumthar timi pawl hi kanmah kan thuam pawl zong hi Bawipa sunparnak ding caah kan pek lai. Cucu Bawipa nih a ka fialmi si. Amen. Bawipa nih fian aan pe hna seh. Bawipa nih miphun an kan dawt zia kan thangṭhat lai. Miphun an kan cawisan zia a min kan chim lai. A sinah lawmhnak kan chim lai. Pathian thangṭhatnak hla kan sak lai, Bawipa kan thangṭhat lai, thla kan cam lai. Kan miphun caah thluachuah kan hal lai. Kan tattiam, kan nunphung an kan petu mu Bawipa kha kan hlolh lai. Nain vawlei puai bantukin kan lam lai lo. Vawlei hla sak in kan hmang lai lo. Vawlei thil tuah ning khuahrum khuachia hna an koih ning, an rak biak ning, an ritual bantukin kan hmang lai lo. Bawipa duh ning in kan hman lai. Amen. Kan miphun caah, Bawipa a ṭhatnak CND CND kan miphun ni hi Bawipa hlorhnak Bawipa thluachuah halnak ding caah program ser hi Bawipa a duhmi si. Minung thangchuahnak Bawipa nih a duhmi si ti lo. Tho thlaithar kan hmuhmi puai kan kut i a chuakmi kan zun caan hi Bawipa nangmah si kan hmuhmi si tiah kan hlorh lai i kan laam lai i Bawipa kan thangthat ding ding a si. Mi zuai puainak tuahnak te hna, muidawh zuai puainak te hna, peih zuainak te hna, mah le mah thang a chuahnak, ṭhawn a cuhnak, awṭhat a zuamnak, muidawh a zuamnak, tatṭiam dawh a zuamnak, si pakhat le pakhat competition minung le minung a piannak caah hman ding hi Bawipa nih thluachuahmi a si lo. Amah. Cucaah Pathian nih nan tuahmi paoh hi nan chim ah siseh, nan din ah siseh, nan ei ah siseh, zeiti nanmah sunparnak ding caah hmang u tiah an kan ti ti maw? Ti ti hlah. How to si? Bawipa sunparnak ding caah hmang u tiah ti. Zeicah amah nih cawk cangmi kan si cu. Amah ta kan si. Kan hrin ṭhan lo i thlarau kan co lo ahcun it's okay. Atu zong na hrin ṭhan lo i thlarau na co lo ahcun na pum kha nangmah caah hmang. Na pum kha na duh tawk in hmang. Na pum kha vawlei nuamhnak caah hmang. Na pum kha nangmah sunparnak ṭhatnak thang a chuah ko. Cucu vawlei mi nih an tuahmi si cu. Vawlei minung hna nih an dawimi a si. Nain Jesuh nih a ka cawk cang na ti ahcun Pathian nih a ka thleidan cang na ti ahcun Pathian fa ka si cang na ti ahcun zei na tuah kip ah hin na din na ei ah siseh na cawl na cangh na pum si a thianghlimmi raithawinak in Bawipa sunparnak ca ka hman lai ti kha nangmah le keimah cu ai tim mi kan si. Ha biahal kan duh hna. Atu hi 78 a vui 70 le vui riatnak CND na tuahnak ah na hmannak ah Bawipa sunparnak maw a pek minung sunparnak dah a pek vawlei nuamhnak puai in dah kan tuah nangmah te bia chat ko ti keimah nih biachah a haumi si lo nan tuahmi kha zoh ko u no nan tuahmi kha Pathian sunparnak a pemi thil a si maw? Pathian a sawhmi thil a si maw? Pathian lei i chatmi thil a si maw? Asilola asilole minung le minung sunparnak a chuahnak, thang a chuahnak, a conglawmhnak le pipu hna le an tuahmi kannih zulh in dah a tuahmi dah kan si vawlei thil hmang in dah a tuahmi kan si timi nih khan CND kan tuahmi tho kan tuahmi culture kan tuahmi hi a sullam cu a tuahmi nih khan nan theih ko lai kha vui sawm si le vui riatnak kan tuah cang lai nangmah tein sungphet ko. Cucaah cun Bawipa sunparnak a pek bak ko ti cun kal ko. Kal hlah u kan ti hna lo hi aw. Kan thlauh hna lo hi. Mu CND kal tho tuah kan thlauh hna lo. Bawipa sunparnak kan pek ko, a pek ko Bawipa a cohlan ko nan ti si ahcun kal ko. Nan zeizong te nan hla nan music nan tuahsermi nan program vialte Bawipa nih a cohlan ko ahcun Bawipa nih a lawmh ko Thiang Thlarau rian ṭuan ko ahcun kal ding kal ding si ko. Natein a ṭuan lo i Bawipa sunpan a pek lo i minung hlorhnak vawlei thil a si ahcun Pathian fale nih cun kal lo ding a si timi kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Zeicaah Pipu an rak nun tawn ning kha kan lak ṭhan tikah puai Pathian duh lo ning in puai kan tuah tikah hin thlarau chia hna hi kha puai chungah hin rian an ṭuan i thlarau chia hna hi kha puai chungah khan zei a si rian tampi an ṭuan. Mi tampi nih nan thei hna lai lo. Mi tampi nih nan hmu kho hna lai lo. Atu ah nan fiannak ding ah ka chim ahcun Cruises Camping Conference kan tuah tikah Mirang holh cun atmosphere timi kha crusade boruak nih crusade thlihran nih kha a chung i ummi kha Thiang Thlarau nih a tongh hna i kha crusade i hlasaknak music ah siseh a bia a aw nih siseh a minung nih siseh kha Thiang Thlarau huham nih Thiang Thlarau thlihran boruak nih hika chung i ai telmi kha zei a si an thinlung ah a tongh hna i an mit a auter hna i an hna a awnter hna i thlarau lei ah zei a si ṭhennak lawmhnak a pek hna. Cu bantukin vawlei lei puai i a kalmi hna nih kha bantuk vawlei lei thil music timi thlarau chian ah rianṭuannak thilhra nih khan nan thinlung, nan ruahnak, nan nunnak kha zei seh uk i hmunhma a lak cuahmah. Pathian thlarau lei ṭhannak ding caah siseh dawnkhantu lawngte nan chungah rian an ṭuan cuahmah. Kha boruak nih kha CND boruak kha tho boruak kha puai pakhat boruak nih a chuahpimi a fawinak cun thlarau lei i thlarau chia hna nih an rianṭuannak an thluachuahnak si kha ai talmi hna cungah khan tampi rian a ṭuan i theih a par. Cucaah cun nan fale kan chim hna lai. Nan fale CND Lai puai i lamnak in siseh, puai tuahnak in siseh, muidawh zuamnak in siseh, show tuahnak in siseh, kha chung i ai tel i mi hna paoh cu nan fale thlarau lei ah an ṭhang lai timi hi cucu a ruat hlah u. Nangmah zong si ko. Zeicah kha boruak nih an tlaih hna. The secrets of rebellious. Thinhannak thlarau chia nih nan fale tampi uk hna lai kan chimh hna. Nawl ngeih lonak thlarau chia nih nan fale tampi uk hna lai. Chimh duh lonak muihnak nih a tlakmi hna addiction, game, vawlei taksa duhnak, si-ai, si ṭhalo timi thlarau chia hna tampi atu i nan fale mino tete taksa lei ah an kal cuahmah lai. Zeitindah ai thawk? Pipu hna Chin myo ta nih tho i rai an rak thawh i nan lampi hna i na pulpit nan chuahmi hna khan cu si kha thlarau i conference i kha puai i an rian ṭuannak kha tampi an nunnak cu si an phorh chih. Conference camp an kal i Pathian bia revival program an kal i kha boruak nih na fale a thlen hna i thar a chuah hna bantuk khan muihnak puai an kal tikah muihnak thlarau chia nih thar a chuah ṭhan hna. A thinlung hakmi kha a hahter chinchin hna. A thin tawimi kha a tawiter chinchin hna. Depression a ngahmi kha an ngah a ngahter chinchin hna. Taksa duhnak in a khatmi kha an khatter chinchin hna. Pa duhmi nu duhmi nak in a khatmi kha kha cungah mei an alhter chinchin. Game, phone, electronic nih a suaimi hna si kha chungah tampi rian an ṭuan. Laimi cu kan a thawhkehnak hi thlarau chiat a rami kan si caah an kan dawi zungzal timi philh hlah u. Bawipa nih finam pe hna seh. Kan umnak ram kan a ṭhial hmanh ah Cumaw kan pipu hna nih bia an kammi a tam tuk timi tu caan ah theih kan duh hna. Kan pipu hna cu techin fapar tiah in tiah bia ai kammi rai a thawimi an si. Ka biachim le ka tlah tim. Cumaw ka biachim le ka tlah tim tiah bia a chim i biakamnak a tuahmi kan pipu hna kan si. Cucaah cun na pipu hna nih techin fapar tiang nangmah cu khuahrum cu kan biak lai, kan thangṭhat lai, kan cawm, thluachuah kan pe, raithawinak kan pe, kanmah ta na si tiah bia ai kammi pipu hna nih hin kha chan kha tampi thlarau chia nih an dawi hna. US nan phak zongah an dawi ṭhiam hna. Australia nan phak zongah an dawi ṭhiam hna. Europe nan phak zongah an dawi ṭhiam hna. Nan umnak a dang hmanh sehlaw nan pipu biakamnak kha zei si a um zungzal. An dawi zungzal. Cucaah cun kha bantuk i pipu he aa pehtlaimi thil nan tuah paoh ahcun anmah biakamnak le nangmah zong tabaw in sama Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Anmah i biakamnak le nangmah zong nih tefa i tabaw tu in nehbung na khalh ṭhan. A fadak cem ahcun an biakamnak kha nehbung na va khalh ṭhan tikah na pipu hna i thlarau chia rian a ṭuanmi nangmah cungah siseh, na fale cungah siseh, zei si thutdenh the thrones an bawi thutdenh kha nan family ah a ṭhu peng. Nan luat kho lai lo kan chimh hna. Harsatnak nan chungkhar ah thil nan hmuh khawh lomi thil a um zungzal lai. Zeitluk Pathian nih nan ṭuan zongah kan chimh hna. Rawl nan ulh thla nan cam zongah kan chimh hna. Mu Bawipa nih fianam pe hna seh. Biakinn ah nan tel zongah nanmah le in Pathian thil tampi nan tuah zongah nan chungkhar nan family ah thil a um zungzal lai. thlarau chia rianṭuannak he pehtlai in cincik, addiction, luat khawh lomi nan fale cungah a hnokhnakmi thil nan ti len zongah zei si phulh an rittertu hna nan thinlung an kihtertu hna thil a um zungzal lai. Bawipa, Bawipa nan ti zongah zei ah dah si an thutdanh kha nan family ah an thutdanh an bawi thutdanh kha nan chungkhar ah zei si an thut caah a si. Bawipa nih fian an pe hna seh. Cucaah cun thlarau chia hna pehtlaih lo kha a biapi tuk. Thlarau chia hna an thutdanh kha kan family, kan thisa chungah a um lo kha a biapi tuk. Kha atu cawnpiaknak ah um, zei kan ti lai nan i ralring dingmi mi pakhat um. Nan i ralring dingmi pastor zong nih an chim pah tawn, evangelist zong nih an chim pah tawn. Satan thlarau ram ah an hmuh khawh lo caah hin ti kan pale hna nih hin thlarau muihnak rianṭuannak an hmuh khawh lo caah hin Pathian bia an cawnmi lawng in khin thawngṭha an chim tawn. A tak hnu lei an hmuh khawh lo caah tampi an i palh zungzal. Cucu kan chim hna lai. Jesuh Khrih na zumh i khamh na co bak in si maw? Jesuh Khrih na zumh in ṭhannak Thiang Thlarau na co bak in zeizong vialte na luat cang tiah cawnpiaknak tampi nan theih lai. Maw? Nang cu miluat na si cang. Satan in pipu chiatserhnak in Satan thlarau rianṭuannak chungin na luat cang tiah cawnpiaknak tampi um. Jesuh nih an tuahpiak dih cang. Nangmah nih tuah na hau ti lo tiah cawnpiaknak tampi um. A hmaan ngaimi a lo nain thlarau ram ah zei si Jesuh nih an tuahpiakmi te cu a um nain nangmah nih na tuah dingmi thil tampi a um timi tuzaan ah theihter kan duh. Jesuh na zumh in na co bak khin na thlarau cu a luat ko. Thiang Thlarau an pek i na thlarau cu a luat nain na taksa na thinlung kha Satan nih hmunhma a laknak Satan pennak kha zei si Bawipa nih an luatter lo. Kan chimh. Bawipa nih luatnak an pe lo. Na thlarau hi a khamh i na thlarau hi nunnak a pek i kha na thlarau nunnak a pek khawh in nangmah nih nan family chung i a ummi thlarau chia hna thutdenh kha na hrawh hau. Nan pipu chan in thlarau chia hna an uktu hna, an dawitu hna thutdenh an pennak kha zei si na hrawh hau. Na ṭhawl hna a hau. Hmunhma zei si na pek ti lo hna kha a hau. Cu hnu ah Thiang Thlarau nih na thlarau a luatter cang caah na pum, na thinlung, na ruahnak siseh, na family, na hmunhma kha zei si hmunhma a lak cuahmah lai i Thiang Thlarau theipar Pathian bia duhnak na nun ah Pathian sunparnak peknak kha zei si tampi kum khat hnu kum khat in a ra cuahmah lai. Cucaah cun khamhnak a co nain nan family ah te mi tampi lai mi tampi hi nan family ah hin thlarau chia nih thudet ummi tampi nan um. Thlarau chia a penmi hna tampi nan um. Nan chungkhar a pen, nan nun a pen, nan family nan fal a pen. Nan rianṭuannak, nan nunnak kha si a pen. Nan thlarau cu a ruat nain ka si kha Satan nih ukmi hna tampi nan um. Kha zawn chuah kha an duh lo tuk kan chimh hna. Kha zawn chuah kha an duh lo tuk. Hmunhma chuah kha an ṭih tuk. Satan le thlarau chia hna nih an kawlmi cu hmunhma a si cu. Ṭhutden a si cu. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Atu minung zongah naingai hna khi zeidah an i cuh an thei maw? An i cuhmi cu pakhat te a si ko cu. Pakhat te an i cuh ruangah khin million in chawva an pek ko cu. Pakhat te an i cuh ruangah khin nunnak tampi pek si ko cu. Pakhat te an i cuh ruangah khin harnak tampi in mangṭam hremnak tampi um kha si ko. Ti si Ṭhutdenh ti kha si ko. Power ti kha si ko. Kanmah nih kan uk lai. Kanmah kan ṭhu lai. Hi hi ram ah hi map chungah hin no hi ram hi map chungah hin kanmah kan ṭhu lai i kanmah nih kan hruai lai. Kanmah nih power kan lak lai. Sama midang power a ngeimi hna kan chuh hna lai ti kha si ko. An i cuhmi cu ṭhutdenh power a si. Cu bantukin Jesuh zong nih a duhmi cu zei a si? Kan nunnak i ṭhut a si. Bawi si kha a si. Bawipa nih fian an pe hna a si. Jesuh zong nih na nunnak a duhmi kha an khamh hnu in, na thlarau a khamh hnu in, na pum ah hin ṭhut a duh, na thinlung ah hin ṭhut a duh. Uk an duh, pen an duh, a sunparnak ding caah hman an duh. Na zeizong te hi amah caah khin hmanter an duh. Na Satan zong nih a ai cuhmi cu na thlarau khamh a si hmanh ah hin Satan khuachia hna nih na pum kha uk an duh. Na pum mep ah hin, na pum hmunhma ah hin riantuan an duh. Anmah ca hman an duh ve. Anmah riantuan lamkaltu ca hman an duh ve. Thlarau thiang thlarau riantuan khawh lonak ding ca nangmah kha hman an duh. Pathian minung dohnak ding ca nangmah kha hman an duh. Pathian biatak ceunak a phak khawh lonak ding caah Khrihfabu ah leader an ṭuanter, pastor an ṭuanter, evangelist an ṭuanter, zeiti si thachuah chawva an pek, fimnak an pek, na bia kha mi tampi nih an ngaih, zeiti si aw anih cu upat awk tlak tiah an ti i nangmah na nunnak kha an uk i mi tampi zeiti si na kham hna i mi tampi na hlen khawh hna i mi tampi na hruai khawh hna i khakha a lamkaltu ah Satan nih na pum na nun kha uk le hmen hmunhma lak a duhmi cu si. Khamhnak na co pak co lo pak ah hin Satan nih ai tinhmi cu a bawi ṭhutdenh nangmah pum le na chungkhar ah ṭhut ka si. Bawipa nih fian an pe hna seh. Cucaah na pum hi Pathian sunparnak ding ca le a thianghlimmi na pek lo chung paoh cu aho nih dah na pum an hman zungzal? An uktu ho dah a si zungzal? Satan a si. Khuachia hna an si. Hmunhma an kawl. Jesuh nih khuachia a tuahmi legion a pum chungah a ummi khuachia a tuahmi pa kha a ṭhawlpiak tikah hell chungah a thla hna maw? Thla hna hlah. Hell chungah a thla hna maw? Thla hna hlah. Cincik in a hreng hna maw? Hreng hna hlah. Zeidah an kawl? Hmunhma an kawl. Minung i an umnak hmunhma in chuah kha an ṭih tuk. Ia na caan si dih ṭung lo Bawipa. An ti. Hika chungah khan an i ziak tuk cang. Minung chungah um an kum tampi an um caah chuah an duh lo. Jesuh an ton tikah ya na caan si dih ṭung lo an ti. An nawl i vok chungah kan ṭhial an ti. Hmunhma an kawl. Bawipa nih fian an pe hna seh. Khuachia nih a duhmi cu na pum kha a si. Satan nih a duhmi cu na pum chung i um kha si. Na pum hmen kha a si. Kha Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kan chim hna lai. Jesuh chan i khuachia hna kha Jesuh chan i khuachia nih a ṭhawl piakmi hna kha cun Biakam hlun zong i khuachia kan timi kan theih lengmi hna kha an thi lo cu tu hi nan thei maw? An thi lo. Baibal chung i khuachia rianṭuannak kan timi vialte kan theihmi vialte kha Jesuh nih a that hna lo cu. Jesuh nih hin a thla hna an um atu ah lei ah. Hmunhma an kawl. Hmunhma an i ṭhial. Kha lio i Jesuh nih a rak ṭhawlmi khuachia hna zong hi atu kan chan ah an um rih maw? Hmunhma dang ah an i ṭhial. Hmunhma an kawl. Atu i vawlei ah ummi, van ah ummi thlarau ṭhalo hna hi umnak hmunhma pum a kawlmi an si. Cucaah cun Baibal nih na pum hi thianter, na pum hi Bawipa caah pe. Na pum hi na zeizong te hi Pathian caah hmang a tinak hi Jesuh nih an uk sehlaw, Thiang Thlarau nih hmunhma la sehlaw, cawk cangmi na si caah nang cu na lam zongah Jesuh caah lam cang ti si. Hallelujah. Amen. Lam na duh ahcun Jesuh caah lam cang. Hallelujah. Chim na duh ahcun holh na duh ahcun Pathian thatnak Jesuh ai ah chim cang tinak a si. Hallelujah. Rian ṭuan na duh ahcun, i tel na duh ahcun, caan pek na duh ahcun, Jesuh rianṭuannak caah Pathian pennak ding caah ṭuan law i tel cang tinak a si. Na chawva in rian ṭuan na duh ahcun Pathian pennak lei caan hmang cang tinak a si. Kan chuah cangmi na si, kan thim cangmi na si tinak a si. Cucun zei zeicahdah Thiang Thlarau a co komi nih Thiang Thlarau a co komi Jesuh a zum komi pastor, evangelist, leader, zumtu tampi nih nan pum hi vawlei ah nan hman khawh rih ti si ahcun kan chimh hna cu caan ah nan pum kha Thiang Thlarau nih uk lo caah a si. Jesuh bawi a si lo caah a si. Bawipa nih fian pe hna seh. Cucu tuzaan ah a phi kan chimh hna. Keimah zong 2017 tiang hi 2017 tiang hi ka panh ve lo le hi bantuk cawnpiaktu hna ka rak hmuh ve lo caah hi bantuk thlarau lei in an kan hruai kho mi hna ka rak ngeih ve lo caah ti 2017 tiang hi CND puai Lai puai Lai tho timi hi a rak kal ve mi ka si. Kan chim hna ṭha te tu zan mu. 2017 tiang hi a kal lawng kal cu chim hlah. Ni si a lam bak a lam ve mi ka si. Lam zong a chim mi ka si. CND tho ti bantuk zong ah hruaitu ah ai tel mi ka si. Lamnak ding zong program zong a suaitu zong ka si. Lam zong a chimmi hna ka si. 2017 tiang hi keimah zong ka fian lo caah ka thlarau cu khamh a rak si cang nain ka pum ka thinlung Jesuh bawi a si rih lo caah Thiang Thlarau nih a ka tongh rih lo caah Thiang Thlarau mei alh ka nunnak a ka co rih lo caah ka pum a luat rih lo caah khan Pathian cu ka thlarau cu ka thangṭhat nain Cuma ka thlarau in Pathian cu ka duh nain ka pum le ka thinlung cu keimah caah le vawlei caah le cuma vawlei nuamhnak caah hin he ka rak hmang ve. Mi nih ka uar hna seh, mi hmai ka chuah, mi nih a thiam, ai dawh ka ti hna seh. Cuma ka tuahmi kip ah khan zei si keimah sunparnak lawng te ka kawl. Kai hrukmi thil kip ah mi nih Sunparnak thangthatnak peknak lawngte kha ka rak kawl. Ka tuahmi kip ah zei si Bawipa zoh loin keimah ca le vawlei ca hin 2017 tiang hi kei zong CND a rak hmang ve mi ka si. Bawipa ve a ngan tuk caah ka cungah Bawipa a ṭhat tuk caah Bawipa nih a ka cawnpiak i Bawipa nih Thiang Thlarau mei a ka tongh i Bawipa nih atu bantuk in ka thlarau a ka auter ka thlarau hna a ka awnter i a ka cawnpiak ciammam i aw ka rak tuahmi hi ka pum hi pei Bawipa nih a rak uk lo hi Bawipa sunpar a pei ka hman lo hi Bawipa nih cu hnu thok in 2017 khawh cun nihin ni tiang kan tuahmi Lai puai kip Bawipa nih a cohlan lomi a si caah nihin ni tiang Bawipa nih kal a kawh ti lo. Lamh zong a kawh ti lo. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Hmailei zong Pathian nih a thuah chuah lomi, Pathian sunparnak a pe lomi, Pathian a hoih lomi, Minung a hoihmi, tuanbia a hoih i a kalmi puai kip cu zeitik hmanh ah ka ke zong nih a lam lai lo i ka pum zong ka hmang lai lo i ka pum cu lam ka duh zongah Bawipa ca ka lam lai. Ka hmur ka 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 ṭhelet ka chawva zong cu hman ka duh zongah Bawipa ca ka hman lai. Bawipa ta ka si cang. A thisen in cawkmi ka si cang. A sunglawi tukmi pa ka si caah Jesuh thisen nakin a sunglawimi thil zeihmanh a um lo. Amen. Jesuh thisen nak hi vawlei cung thilian thilian a man sung tukmi sui vawlei thil vialte hmanh pawng dih law vawlei thil vialte hmanh fonh dih law a man sung tukmi na timi hmanh nih khin Jesuh thisen a caw kho lo. Cucu kan chim. Cu thisen in cawkmi dawh kan si cu. Kanmah hi a man fak tuk dawh kan si cu. Hallelujah. Kan pum kan thlarau hi a man a dingmi chip a si lo. Vawlei thil nih chawva universe sermi vialte. vialte nih a cawk khawh lomi dawkaw Jesuh nih an kan cawkmi kan si cu. Cucaah cun Peter nih the precious blood a ti. Nangmah cu a man sung tukmi thisen in cawkmi na si. Na pum cu Bawipa caah hmang cang. Hallelujah. Keimah zong thla lawng kai bih tawn i Pathian sin i thla ka cam tawn ahcun ka pa ka men a fak tuk. Hallelujah. Men, men fak tukmi ka si. Men sunglawi tukmi ka si. Na thisen bak lawng nih cawk khawhmi fapa ka si. Amen. Nangmah ca ka hman lai. Nangmah ca ka zeizong te ka hman lai. Nangmah cawkmi ka si cang si maw? Nangmah ta ka si cang. Cu bantuk in Pathian fale hna cu caan ah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih an cawkmi hi zei si an selmi an cawkmi na si lo hi. Sel chommi daih a auh cangmi a hlun cangmi free in Camo lak khawhmi thil na si lo hi. Na pum, na thlarau, na nunnak, na zeizong te hi a man sung tuk in vawlei thil nakin a sung deuhmi cawkmi na si timi hi tuzaan ah theihter kan duh. Cucaah cun zei na tuah kip ah hin ho ca dah na hman lai? Bawipa ca na hman lai. CND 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 Laimi phun hi nangmah tein hman na duh maw? Atu i an tuahmi ah khin Pathian sunpar a pek lo ahcun nangmah tein hmang. Kan chimh. Keimah zong mi sinah kai tel lo na tiin CND poah ah ka tuah zungzal. Kan miphun ca thla ka cam. Amen. Kan miphun Thiang Thlarau rian a ṭuan ding caah Thiang Thlarau vanruah a surter ko. Amen. Kan miphun caah hin Pathian hmai ah ka kun i zaangfah ka nawl. CND hi ka hmang ve kan chimh hna. CND hi keimah te ka hmang ve. Thiang Thlarau ka sawm. Hallelujah. 2017 cu 17 tiang cu kan hawi tuah ning in ka tuah ve nain 18 in cun nihin ni tiang hi kan miphun caah mitthli he Moses nih Pathian nih Israel mi hna ka hrawh dih hna lai ka thah dih hna lai i nangmah in sama nangmah na thisa in miphun ka sal lai ti lio ah Moses cu Bawipa hmai ah a kun i a miphun Israel mi hna caah a bok i zei an a nawl. Bawipa, nang cu na vel na zaangfahnak in khatmi na si. Na thinhunnak ngaithiam ko hna. Mu? Moses cu a miphun ca a kun i thluachuah a halmi pa a si. Amen. Hallelujah. Nang zong Pathian ta na si ahcun CND Laimi phun ni ah hin Pathian hmaika kun law bok law Har ahcun rawl zong ul law kan miphun van thluachuah, vawlei thluachuah, techin fapar nih Pathian rian, kan ram Chinram, Kawlram Khrih pennak kan ser khawhnak ding caah hin van thluachuah hi Moses bantuk in hal law Bawipa a ṭhatnak ka rel. Zeitluk in dah Bawipa nih an chuah i hi ni tiang thluachuah an pek rel. Chin miphun hna tlangcung in kan um, Carson le Laura an kan thlahpiak i Thluachuah ram kip ah an kan cawinak hna kha tuak. Malaysia na um lio hna, Guam na um lio hna, harsatnak chung i Thailand i lawng in he ṭihphannak in na rat lio hna kha tuak. Vanlawng nai cit i accident phun kip i Pathian nih Lai miphun an kan cawisan ning, tlangcung in atu ahcun motor ṭhaṭha kan i cit ning, zeiti thluachuah kan co ning, chawva in millionaire hna kan chuah cang ning. Nangmah na pumpak zong zeitluk na Pathian dawtnak um timi kha Lai miphun Bawipa nih an kan cawisan hi ruat law thangṭhat law Bawipa sinah lawmhnak chim law cucu Bawipa nih a cohlan deuhmi a si lai tiah tuzaan ah thazaang pek kan duh. Amen. Amen. Cucu hmailei i Pathian nih Khrihfabu an kan pek dingmi zongah hin Laimi phun nih hi sumaw atu bantukin Moses bantuk a kun dingmi thluachuah hal dingmi ni ah kan tuahmi kan tuahmi program hi Bawipa a hoihmi si kha Bawipa nih a duhmi cu si. Tukum ah Chimyota nih an tuah lai nan khua kip ah sumaw nan state kip ah sumaw Bawipa sunparnak a pek le pek lo nanmah tein va hlat ko u. Bawipa a sawh ma sawh lo nanmah tein va kawl ko u. Pathian fale nan si. Cuai thlai khawhnak tuzan ah tampi thlarau thil Pathian bia kan pek hna. Nangmah te sungphet ko. No? Kal hlah ti zong kan ti lo, kal ti zong kan ti lo. Pathian fa na si ahcun ho nawl na ngeih ding si. Na pum hi ho ta dah si cang. Sama. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu nu bu hna kan chimh hna la. Nu bu hi zei kan ti lai? Thlarau zar kan ti lai maw? Thlarau zar nih a zarmi thlarau chia tampi Khrihfabu cungah rian a ṭuan. Bawipa nih a caan phak tikah ka chim te lai. Nu bu, nu bu, nu bu paohpaoh a zarmi thlarau chia, a zarmi mah le mah ai hlengmi, mah le mah ai hlengmi thlarau chia ukmi tampi an um. Nanmah pawl nih hin Pathian ram mui nan chiatter tuk. Khrih nun mui nan chiatter tuk. A fawinak a chim ahcun crusade ah nan la, puai ah nan la, acting nan piah, sumo. Hallelujah, amen nan ti, thla nan cam nan mitthi tla. Leng ah le CND puai ah le vawlei lei puai ah he nan cawl nan caang. Nan pum kha khuazei ka dah nan hman, nan ke kha khuazei ka dah um. Bawipa a duhmi raithawinak a si maw? Bawipa a cohlanmi thil a si maw ti kha mi tampi nih nan thlai kho lo. Biaknak kha lawng si loin a poi tuknak cu atu ka chimmi kan pale nih hin thlarau ram ah an rak pemh lo caah hin thlarau ram an rak hmuh khawh lo caah hin biaknak an kan hruai ning an kan kalpi ning vawlei le politic an kan cawhpi ning kha a thurhnawmh tuk caah fale nih hruaimi hna nih kan zoh tik hna ah hin a tak le a tak lo kha kan thleidan kho ti lo. Pastor nih tuahmi paoh PhD degree ngeimi nih tuahmi paoh kha Jesuh tuahmi ah kan ruah. No. Atu mi tampi hi Bawipa nih a thlak hna lai kan chim hna. No. Jesuh Jesuh nun in a nung lomi, Jesuh cawnpiaknak kan in rian a ṭuan lomi kan pale tampi Bawipa nih atu end times ahcun a thlak cuahmah hna lai. Mino tampi Pathian nih a toih hna lai kan chimh hna. An caan a dih cang. Anmah pawl nih tampi Khrihfabu zong an thurhhnawmh. Anmah pawl nih politic vawlei lei zeitindah kan kal lai ti zong kan tuah lai ti zong hi cawh ṭhup in a tak zong zei dah si ti theih ti loin a deu zong zei dah si theih theih ti loin pulpit zong ah siseh sama state cung zong ah siseh politic theih zong ah siseh a kan kip ah support zong ah siseh ei din einak zong ah siseh sama meeting zong ah siseh nangaiji zong ah siseh Zeidah ka calling a si? Zeidah Bawipa nih a ka fial timi hi kan pale tampi an pemh lo caah hin hruaimi tampi hi thlarau ram ah an mit a cawtnak hi kan pale ruangah tampi si. Cucaah cun kan hmailei ah cun an caan a dih cang. Bawipa nih a ṭhumh cuahmah hna lai. Thlarau ram a pemh lomi, thlarau thil a hmu lomi tampi kan pale kan nih hi mi tampi nih member nih nan zulh hna caah hin a caan caan ah cun nan mawh lo. Lai miphun tampi Khrihfa hi tampi nan mawh lo. Kan rak mawh cio lo. Kan a thoknak ka ti. Kan rak mawh cio lo. Kan rak tongh khawh lomi, kan rak pemh khawh lomi, kan rak hmuh khawh lomi thil a tam tuk. Kan hmai kha a rak kal cangmi hna nih khan lam an kan sialpiak khawh lomi a rak tam tuk caah hin nihin ni tiang kan biaknak a thurhnawmhnak zong hi a si timi zong hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu a si. Cucaah nangmah le keimah cu nangmah le keimah nih kan thok hau. Hallelujah. Nangmah le keimah nih hin biatak a pemhmi Pathian a duhmi Pathian caah a nun ai timmi nih hin nangmah le keimah chan nih kan kal i kan pemh ahcun an kan zultu hna kan fale nih tampi zei Khrih duhnak in rian an ṭuan cuahmah lai. Cucaah cun zoh hmanh u. Puai na kal deuh ahcun thlarau ram ah ka ṭhang lai ti hi zeitik hmanh ah vai ruat hlah. Cucu ṭha te kan chimh. Thlarau ram i a ṭhantertu cu puai a si lo. Amen. Thlarau lei i a ṭhantertu, thlarau lei i Pathian a lung tontertu cu nuamhnak a si lo. Vawlei thil a si lo. Cucu nan zum kho maw? Atu i nizan zongah Facebook ah ca ka tial a si maw? CND Tho concert nunphung le zatlang puai ti bantuk na tuah bu in thlarau lei ah ka ṭhang ko, ka ṭhawng ko tiah na ti ahcun na lih a si tiah ka ti. Mi tampi nih nan zum kho lo. Nan ṭhawng taktak maw? CND na kal le tho na kal le puai kalchia na tuah le na thlarau a ṭhang taktak maw? Cucu tuzan ah biahal kan duh. Zeitindah na thlarau cu a ṭhan? Zeitindah puai tuah in na thlarau cu a ṭhan khawh? Zei thlarau dah a ṭhang lai kan chim? Khuachia, thlarau chia thlarau tu a ṭhang lai kan chim. Na taksa duhnak thlarau tu a ṭhang lai. Cucu zei kan ti lai nai pheh khawh lo dingmi thil a si. Kha zoh hmanh u nan fian ah ka chim hna lai. Atu Khrihfabu hmanh ah mu Khrihfabu hmanh ah kum fachiar camp nan tuah, crusade nan tuah, revival nan auh hna, min thang thang nan sawm hna, PhD tha tha nan sawm hna, thawng ra chim thiam thiam nan kawh hna. Cu lawng hmanh si loin zarh fatin Bawipa nan thangṭhat, biakinn nan phan. Samaw nan pastor te nih he mifim bia ani nih cun a ti cuticun tiah Bible he an hrinhfiah hna. Thlacamnak program ah he an hruai hna. Kum fatin crusade camping min thang paoh kha nan Khrihfabu ah nan innpa nih an auh ahcun nanmah zong auh ve samaw ani nih auh ahcun auh ve he nan i zuam hna i Atu nan Khrihfabu ah a phan lomi an um ti hnga maw? Laimi nih nan uarmi hna. Nan Khrihfabu a lam lomi an tlawm cang la mu. Anih kha. Hi tluk tiang hmanh i thlarau ram i nan tuah nain thlarau thil kum fatin nan tuah nain thla nan cam crusade camping revival nan tuah i zarh fatin Bawipa nan thangthan nan hi tluk tiang mi thlarau ram ah nan si hi. Hi tluk tiang hi thlarau ram ah nan phak hi. Ti. Thlarau lei thil hmanh hi tluk kan tuah ko, nan tuah ko nain nan innchungkhar problem, nan thil sining hmanh ah nan tei lomi thil tam tuk hi si maw? Thlarau lei thil then a fawi lo zia kha ka chim duh bia. Thlarau lei thil hi caan saupi lak kha ka chim duh bia. Thlarau lei thil hi duh paoh in puai men ven ah va ṭhat awk a ṭhat lo zia kha ka chim duh bia. Cu i CND na va kalnak, tho na va kalnak, nunphung le zatlang na va kal i concert nan tuah i he pangpar nan pek na love song nan sa nan va lamnak nih khin cun zeitindah nan thlarau cu, cu a ṭhanter khawh hnga cucu zeitindah nan ruah? Thlarau lei ṭhannak a si lo tiah ka ti nain mi tampi nih nan duh lo si maw? Mi tampi nih nan doh a si maw? A si taktak maw? CND ka kal le thlarau lei ah ka ṭhang. CND tho ka kal le thlarau lei ah ka ṭhawng, ka khat. Ti hi kei cu kan zum hna lo mu. Cucaah nan lih a si ka timi si. Cu bantuk in pastor zong kan si ah, evangelist zong kan si ah, puai ah a chuak tukmi cu din ei ai sum lomi cu zeitik hmanh ah an thlarau a ṭhang lai lo kan chimh hna. Thlarau ṭhannak cu puai si lo, din ei ah a si lo. Nuamhnak ah a si lo. Puai kip va chuah le mi sinah vai le capo va tuah le vawlei thil va kawl ah thlarau lei ṭhannak a si lo. Taksa lei tu a ṭhang deuh. Na hawinu na hawipa zong bia a duhmi na ngeih sual i na hawinu na hawipa zong hawi ṭhalo naa hmuh ahcun kha siseh vawlei thil tuah duhmi he nai komh ahcun na taksa sinak tu a ṭhang deuh lai. Puai na chuak deuhdeuh lai, nai nuam deuhdeuh lai, mi sinah na lang deuhdeuh lai i na taksa sinak a ṭhang deuh lai. Na, na ei deuhdeuh lai, nai tel deuhdeuh lai. Thlarau lei ṭhan cu a si kho lo. Mu Pathian fale hna, ka dawtmi ku ka, ka, ka nau hna, kan chimh hna. Nanmah le nanmah a hleng hlah u. Mu Pathian zong nan hleng kho lo. Nanmah nanmah a hleng lengmang hlah u. Nan ṭhang kho lo. Ṭhan zong nak lam zong pakhat hmanh um lo. Hi tluk crusade kan tuah. Zarh fatin Pathian bia kan chim, thla kan cam hmanh ah pei hi tluk nan si hi. Thlarau lei ṭhen cun puai cu nan ṭhen nan ṭhen chinchin nga. Thlarau lei ṭhal cu pulpit cung dir a si lo. Nan chimh hna. Pulpit hnu lei ah a si. Amen. Hallelujah. Thlarau in ṭhen kha ṭhawn cu pulpit cungah a si lo. Mi hmaika ah a si lo. Puai ah va chuah a si lo. Puai ah vai tel a si lo. Nuamhnak va tuah, capo va tuahnak a si lo. Pulpit hnulei i ramcal lakah, harsatnak lakah, or a sumnak lakah. Hallelujah. Pathian he umṭinak ah kan or kan duh tukmi kaltak rawl ulhnak ah. Amen. Kanmah lawng in Pathian sinah mitthli tlak in kehkuai nun ah hin thlarau ram cu a ṭhannak a si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Amen. Cucaah cun thlarau mi hna, thlarau minung hna, thlarau lei ṭhan a duhmi cu puai a va chuak hlah. Kan chim. Mi he zong vai chawn tuk hlah. Amen. Mi he zong a halh lomi bia vai ruah tuk hlah. Mi kong zong va chim tuk hlah. Amen. Amen. Mi kong zong hi va ceih tuk hlah. Mi kong zong hi theih duh tuk hlah. Nan Khrihfabu chung i ummi thil a cangmi, a pawpio lalmi ram le miphun zong i Facebook social media zong ah a larmi thil kha va theih duh tuk hlah. Bawipa aw lawnglawng. Amen. Bawipa duhnak lawnglawng hi theih khawh zuam. Hallelujah. Bawipa nih na mang in an chawn seh. Bawipa nih na thinlung in bia an ruah seh. A bia bia an ruah seh. A duhnak an theihter seh. Cucu rawl na ulhnak, na harsatnak, na temhtuarnak, nangmah lawng Pathian mi he nai hlatnak ti na kihkuainak ah hin thlarau ram ah cun ṭhan khawh a si. Zeicahdah Khrihfabu tampi, Khrihfabu hruaitu tampi, nubu hruaitu tampi, mino hruaitu tampi thlarau ram ah nan ṭhan khawh lo. Nan thei maw? Mi hmai pe nan chuah tuk cu. Mi hmai chuah pe nan cuh tuk cu. Activity pe nan duh tuk cu. Activity i mi hmai chuah lawng te puai pe nan duh tuk cu. Pathian he umṭi pe nan chim lo cu. Pathian amah lawng hi biaruah in rawl ulh in pe nan mah tein Pathian he zei si pulpit hnulei um kha pei nan kawl lo cu. Pastor tampi zong zarh fachin lawng pulpit hmai dil lawng si maw? Puai i thlacamnak i nau chuak hei ti bantuk pakhat khat in motor cawk i inn thar va camnak hei ti bantuk pulpit hmai lawk i thawng chim lai i Bible kau i a timh tuah i pulpit zarh khat te i va kainak ding ca lawng khi pei kan ruai thlarau ram ah kan ṭhen lo cu. Pulpit hnulei ah zeitluk in dah Pathian a thla kan cam, kan hawikomh, Bible kan rel, rawl kan ulh timi hi pei thlarau ram ah ṭhannak a si cu. Pathian bia theihnak a si cu. Pathian duhnak hngalhnak a si cu. Atu ahcun ṭhutnak ṭha ṭha ah kan pa le nan ṭhu. Hmai ah puai kip ah khua ṭha ṭha in suma thau nuam pipi in tlang nuam pipi in Zeitindah thlarau ram ah cun nan Khrihfabu cu nan kalpi khawh hna lai? Zeitindah thlarau Khrihfabu ah zeidah a cang? Zeidah a si? Zeidah a cang timi thlarau ram ah nan chimh khawh hna lai? A ngah lo cu teh. Ka chim duhmi puai nan a kalmi paoh cu kan chimh hna. Thlarau ram ah ka ṭhang ti hi a tim hlah u. Pakhat a thim. Atu en ṭham ahcun na ki ahcun kik, na lum ahcun lum. Hallelujah. Amen. Chungthu lengnar Bawipa nih an hau cuahmah hna lai. Bawipa nih atu hi hau ding ah hin hreitlung thingkung hram ah Khrihfabu kip siseh, chungkhar kip, hruaitu kip, cawnpiaktu tampi hi hau ding ah hin Pathian nih ready tein a chiahmi tampi nan um cang. Na ki ah kik, na lum ah lum. Jesuh na te cu a tlaih lawlaw. Hallelujah. Thlarau lei than na duh ahcun thang lawlaw thannak a um. Vawlei lei kaltak ve, vawlei nuamhnak kaltak ve. Nain a khamhnak ka co ah a za ko. Ka thlarau te khamh a si ahcun a za ko. Ka pum le ka thinlung le zei paoh cu Satan nih keimah nih duh hmang ko ning. Tetil nangmah nawl a thiam a si. Nain thlarau lei thil cu Na dawi lomi pi kha do hlah. Mu. Na dawi lomi pi kha a thei tuk zong in va chim hlah. Ka zoh tawn i Facebook ah hin thlarau lei kong Pathian thawngṭha kong ka chim tawn ah hin a comment mi le a do mi tete khi ka zoh hna le thlarau lei minung cu an si hrimhrim lo. Ka zoh hna hin oh ya hi thlarau minung hna nih phatkhat a tim hna nih do tuah sala zei ca le do hnga ti khi ka sai on sa do lai. Ca ka ṭial tikah, Pathian bia ka ṭial tikah, aw, thlarau mipa, thlarau minung nih ka caṭialmi, maw, ka chimmi kha doral tuah sehlaw, aw, khua ka ruat la, zeicah dah a doh hnga? Hi pa nih zeidah a hmuhmi um hnga si maw? Ka seih uan sa lai. Seih uan sa ding thil zong si. Nain a domi tete khi kei zoh ka zoh hna le taksa minung lawng te si maw? Bible zong a rel huaha lomi nan si ko lai ka zumh. Bible hmanh movie khat hmanh a chuahmi cu nan si hnga mi maw? Zarhpini hmanh ah a phan huaha mi nan si hnga mi maw? Zarhpini hmanh phak hmanh cu kan ti lai. A tlolhmi tampi nan um kho men. Thlacam hmanh hi minute 5 hmanh a cammi hna nan um hnga maw? Cu nih cun dakaw thlarau lei thil kha nan van ṭhuat tawn cu. Ka chim duhmi thlarau lei thil cu degree class chungah hmuh khawh a si lo. Atu i Bible degree kan cawnmi kan zawh hna cu mi nih an cawn ciami, an ṭial ciami kan rel imi kha a si. Background kan zohmi kha a si. Pathian lei ah an kan bawmtu te thil a si. Bible degree kan ngeihnak nih Bible siang kan kainak nih thlarau ram ah ṭhan a si lo cu. Pulpit hnulei in rawl ulhnak, Pathian a hawikomhnak, vawlei teinak, sual teinak, kan pum thianhlimnak, Pathian caah peknak nih hin thlarau ram lei ah an kan ṭhanter cu. Hallelujah. Atu cu degree sang paoh kha thlarau ah zeisi Pathian bia a kong thei paoh kha thlarau lei ah a ṭhawng an ruah hna cu. A si lo. Donald Trump a kong cu A rel fuammi nih cun nan theih deuh ko la cu te si maw? Donald Trump kong cu atu te khin cauk khin va rel law he nikhat ah a kong va rel lengmang law ai a thawhkehnak a nu le a pa business a tuah ning hlan lio i a rak sual a rak palh ning rel law a rel deuhmi nih cun nan theih deuh ko la cu. Donald Trump kong a cawn cu theih cu a har lo cu. Zeicah na rel na cawn ahcun na theih ko lai. Cu bantuk Bible cu a cawngmi nih a relmi nih cun theih deuh si ko. Pathian kong theih deuh timi hi Pathian kong hngalh deuh timi kan cawn ve kan rel ve ahcun kan theih ko. Kha tiang kha a kong theih tiang kha biapi a si lo. Amah he a ton si. Amen. Amah hngalh a si. Kan cawnmi a kong he amah he thut ti a si. Amah he rawl ei ti, amah he rian tuan ti a si. Atu i kan President Donald Trump a kong kan theih lawng si loin amah he inn khat ah kan um ti, amah he rian kan tuan ti, kan i theih, phone kan i chawnh, kan i hawikom. A thluachuah, a ka hrawmh, ka nun ka hrawmh ve. Khakha hngalh timi taktak cu a si. Pathian hngalh timi, Pathian he hawikomh timi cu a kong na theih, a degree na lak tiang ka si loin. Amen. Amah he nai ton, amah nih an ton, amah nih bia an ruah, amah nih an umpi, amah he nan ṭunṭi, nan kalṭi, amah he zei nifatin caan nan hman kha Pathian hngalh taktak timi cu a si. Amen. Bawipa nih fian an pe hna seh. Cucaah cun puai kal te hna hi, Lai puai kal te hna hi Pathian nih thlua a chuah lonak le thlarau lei i ṭhen a si lonak cu Zei si? Pathian lei a sawhnak, Pathian sunparnak pek lonak a si caah a si. Cun Pathian nih Bawipa nih a ka cawnpiakmi Pathian ai lawmh lomi kan miphun cu zei si? Khrihfabu min hman in Pathian Khrihfabu min hman in Pathian chawva hman in mu Pathian thil hman in vawlei puai va tuah kha si. Bawipa nih a fuat tuk. Bawipa a ngaihchia. Thiang Thlarau a ngaihchia, a lungrawk. Support day tuah nan duh i sumaw thla nan cam. Bawipa sinah nan pek. Pathian min nan hman cu. Chawva kawl nan duh i Bawipa nan hman le nan tinhmi, nan tuahmi kha Bawipa sunpar a pemi si lo cu. Pathian min kha a luai tung sa nan hman. Nanmah taksa tuah duhnak ah khan Pathian kha nan sawm. Sama? Nanmah diriam duhnak ah khan Pathian kha nan auh. Bawipa, Jesuh min in thla nan cam. Nangmah nih kan kan sawm nan ti nain Pathian cu thlacamnak in nan sawm, a bia relnak in nan ot nain nan tuahmi thil cu Bawipa thil si lo cu. Bawipa a lawmhmi thil si lo. Khakha Bawipa a fuat tukmi a si. Pathian min a luai tungsa in hmanmi, a Khrihfabu min hman in, Pathian min hmang in puai tuahmi, Pathian min hmang in support day tuahmi, Pathian min hmang in chawva kawl i raltuknak a hmangmi pawl hna hi Bawipa a lawmhter lomi nan si. Bawipa a ngeih a chiattermi Khrihfabu nan si. Khrihfabu min hman in support le Khrihfabu khat na zei si Competition tuah. Bawipa a lawmhmi thil a si lo. Support na duh ahcun nangmah tein tuah khawh si. Ngandamnak na duh ahcun nangmah tein a celh khawh si. Na hawi na hawi pawl le he Pathian min hman loin si maw? Pathian chaw hman loin Pathian min hman loin support cu na duh ahcun na hawinu na hawipa zeiti na khuami hna he hman khawh a si. Pathian min thengtheng Pathian chaw thengtheng Pathian a Khrihfabu thengtheng i tuah kha Bible zong an kan fialmi a si lo. Cucun Pathian thil, Pathian min, Pathian ca kan hman te khan cawh lo kha a biapi tuk. Cu lawng si lo atu CND nan tuah lai. Tho nan tuah lai. Nunphung le zatlang nan tuah lai. Zei si? A hramthawk ah Pathian min nan chim lai. Pathian sin ah thla nan cam lai. Bawipa nan sawm lai. A chung nan tuahmi cu Bawipa lawmhnak thil pakhat hmanh a si men lai lo. Bawipa a fawt tuk. A luai tung san Pathian min nan hman cu. Cu lawng si loin nan Khrihfabu building nan sakmi, Pathian chawi nan sakmi, Pathian thangṭhatnak ca le Pathian ca i a rian ṭuannak ding ca i nan sakmi inn ah khan zat a si duhtawk in nan laam, nan ṭawk nan lei, nan body nan piah, muidawh nan na zuam, camaw peih nan na ṭhawn nan na zuam, awṭhat nan na zuam. He ti si hlan lio i hlawhhlang bantuk in nan ṭamh le nan mit tlang tlang he maw he nanmah mui hmanh kha lo lo in rianṭuannak ahcun na mui ai dang. Hi bantuk puai ahcun mui dang. Na pungsa zong rianṭuannak ahcun ai dang. Puai ahcun na pungsa ai dang. Nan na ṭamh ning hmanh khi nan mui hmanh kha zei si tawk tu eh ti bantuk tu eh tu lawng tein nanmah thang nan a chuah nan la. Cucu Bawipa i ai lawmh lomi thil a si cu. Pathian min, Pathian ca kan sakmi cu amah ca hman ding a si ko. Amah ca i ca kan hman ding kha a si ko. Cawk cangmi kan si ahcun amah ca kan hman ding. Atu cu cawh thup in, sama hika lei zongah Pathian, hika lei zongah vawlei Satan kanmah thangchuahnak ah hman a si. Cucu Thiang Thlarau rian ṭuan lonak cu cucu cu Khrihfabu tampi kan chimh hna. Zeitluk crusade nan tuah, thla nan cam, revival program nan tuah zongah Thiang Thlarau rian a ṭuan lonak cu a boruak, a huham, atmosphere, Pathian ṭhawnnak a langh lonak cu kan chimh hna. Nan Khrihfabu nan tuahsernak system foundation kha Pathian duhnak in Pathian sining Pathian bia in a rak tlak lo caah a rak nan rak kawl lo caah lenglei lawng tein nan rak dawi caah hin Thiang Thlarau rian a ṭuan ti lo. Thiang Thlarau rian ṭuan khawhnak ding caah cun zeiti si nan Khrihfabu kha thianh a hau. Nan nan puai, nan pulpit, nan nun, vawlei in thil i a lutmi vialte kha zeiti si thianh a hau. Bawipa hmunhma pek hau. Nan Khrihfabu chung ummi ṭhutdenh, Satan vawlei ṭhutdenh a ṭhumi kha zeiti si hrawh a hau. Jesuh Khrih ṭhutter a hau. Kha tikah zeiti si Thiang Thlarau nih crusade nan tuah tikah, revival nan tuah tikah nan lakah rian a ṭuan cuahmah dingmi kha a si. Atu cu Pathian biak hi ngeih tiang lawng in si maw? Cawnpiaknak a ṭha ma ṭha lo? Hi pa nih zeidah in kan cawnpiak lai ti tiang lawng khi nan mindset ah um. Tutan crusade ah revival ah Bawipa nih na ka cawnpiak seh, rak ka tong seh, rak ka ṭhat seh, rak ka tawng seh ti lungput kha zei si Jesuh ka ton lai timi lungput kha nan ngei ti lo. Program a dih le e kan one year program kan dih. E to awk a tang o mi to awk a tang. Rian ah nan a chiah cu. Crusade te hna program te hna rian tuan ding ah nan a chiah no. Bawipa he a tonnak ding mindset kha si cu. Kan Khrihfabu ah rian tuan seh tinak lungput kha dawkaw a si awk si cu. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun atu tuk Laimi Khrihfabu boruak cu a rit tuk cang. Khi nawn cek khat dih cang no. Nawn cek lak i kal bantuk kha si cang. Nawn cek i a thukmi kal cu ke kha tampi a pil i kalnak ding caah duh tawk in kal khawh a si ti lo. Lam romi kal cu duhtawk tein kal khawh a si i A cetmi nawn cek le kal cu kan ke thukpi a pil ca he chet dawh hau. Kal a har tuk. Cucu Laimi Khrihfabu tampi a si. Vawlei thil nih, vawlei nawncek nih zei si Khrihfabu kha a hrampi a chiah dih cang caah Thiang Thlarau rianṭuan a duh nain innka nan onh ti lo. Zeidah innka nan onh cang? Vawlei puai nan luhpi, taksa puai nan luhpi, thlarau chia hna rianṭuannak innka nan onh i anmah nih hmunhma an lak dih cang. Anmah nih ṭhutdenh ṭhaṭha an i ser dih cang. Anmah nih Neya ṭhaṭha an lak dih cang. Nan Khrihfabu tampi ah khan neya ṭhaṭha an lak dih cang i Bawipa nan ti len zongah khan Jesuh nih an zoh hna i a ṭhutnak a ngei ti lo. Thiang Thlarau nan ti zongah khan Thiang Thlarau a rak ra i rianṭuan ding hmunhma a um lo. Zeicah? Nan thinlung nan kharkhanh dih. Hmunhma nan pe ti lo. Thlarau chia hna nih ṭhutnak ṭhaṭha, neya ṭhaṭha an lak dih cang. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun Khrihfabu min hman in puai tuah, support day tuah, ti bantuk nunphung le zatlang tuah, Lailam lam pulpit cungah Bawipa thangthatnak kan hman pah, kan music kan hman pah, pulpit cungah CND kan tuah pah, nunphung le zatlang kan lam pah, Laithuam in zei si, vawlei lam kan lam pah. Zeitindah a thianghlimmi Pathian, a thianghlimmi hmun, a thianghlimmi minung Bawipa umnak ah hin zeitindah a thurhnawmmi cu Pathian cu rian a ṭuan lai. Cucu minung mindset hmanh nih khin minung i a rami hmanh nih khin tuaktan khawh ding a si. Amen. Nangmah zong Pathian fa, Pathian minung na si ahcun Khrihfabu ah Bawipa a lawmh lomi thil a tel lo hi kan duhpiak. Vawlei puai ah Bawipa a lawmh lomi thil si ahcun a tel lo kan duhpiak. Na pawngkam i puai phunkip ah, na theihmi puai phunkip ah Bawipa sunparnak a pe lomi a lawmhmi si ahcun nai tel lo kan duhpiak. Nain Bawipa a lawmhmi puai, Bawipa a lawmhmi thil si ahcun si nai tel kha Bawipa nih a duhmi a si ko. Jesuh zong Kanaan ram, Kanaan khua ah si Pathian nupi thitnak puai ah a telpi ko hna. Khuaruahharnak tampi a tuah ko. Maw? Pathian umnak, Pathian umpinak puai, Pathian nih nupi pasal cu an kan pekmi a si. Family cu Pathian derhmi a si. Wedding ah Bawipa min in an tuah ahcun, Bawipa sunparnak, Bawipa hmai ah an kun ahcun a tel ding a si ko. Nain kan chimh hna. Atu tan wedding ah hin Bawipa sunparnak a pe lomi an tam tuk cang. Pathian fa na si ahcun wedding na kal tikah ralrin pek an duhmi cu Pathian hmai i thla an cam tiang lawng khi Pathian hmai i bia an kam tiang lawng khi vai tel. Kha pin i an tuahmi cu Pathian sunparnak a pemi a si ti lo kha. Bawipa nih fian an pe hna seh. Amen. Bawipa nih a ka cawnpiak hnu cun wedding ka kal ah hin thla an cam tiang hi ka um. Kha pin cu Pathian sunparnak a pek ti lo caah lapsawng an sa, an lam, capo an tuah, he tuah caah ka tin zungzal. Thlarau mit a aumi, Thlarau Pathian fa nih cawnpiakmi cu na tuahmi kip ah biatak ma a si, biatak lo ma a si, Pathian sunparnak ma pekmi a si, Pathian a pek lomi a si ti kha thleidan khawh a si. Cu lawng si lo zarhpini pumhnak zong ah a si. Na na pumhnak thawngtha an chim ah siseh, hla an sak ah siseh, worship an sak ah zei bantuk program paoh hi Bawipa sunparnak a pemi ma si, a pe lomi ma si ti hi an cawnpiak ko lai. Na thlarau nih a theih ko lai. Ti thlarau minung cu kha bantuk kha Bawipa nih cawnpiak a si ko. Cucaah cun nangmah tein sungphet chiatchiah. Nate atu i mizapi nih an tuahmi, hruaitu nih an tuahmi cu Pathian sunparnak a pek lomi a tam tuk caah puai kikip hi Bawipa nih thlua a chuah lomi, Bawipa cohlan lomi tampi a si timi tu cu zakhat ah 90 cu tuzan ah kan chim ngam. Lai puai paoh cu Zakhat ah 90 cu Bawipa sunparnak a pemi puai cu an si hrimhrim lo ti tuzan ah chimh kan duhmi hna cu. Cun Pathian fale nih cun nan kal lo kan duh piak hna. Thlarau lei ah ṭhen duh ahcun puai, din ei, nomh timi hi tampi tei a zuam u. Pulpit hnu lei ah rawl ul u, thla cam u, Bible rel u, Pathian he hawikom u, Pathian thawngṭha ngai u, nan pum a chiat u. Nan Khrihfabu chung i nan family chung i ummi thlarau chia ṭhutdenh kha hrawk u. Mah nan hrawh khawh ahcun Bible nan relmi Thiang Thlarau kha rian a ṭuan ṭhuahmah ko lai. Nan nunnak ah a ṭhang cuahmah ko lai. Siloin nanmah nih nan i thenh lo i khattelei thil kha nan lak chinchap, nan chungah a rak um chinchap, nan va lak chinchap, zeisi nan van dawi chinchap, kha cu nanmah kha zei si thlarau chia nih duh tawk in nan family nan chungkhar nan fale ah rian an ṭuan kho. Zoh hmanh u kan chimh na hihi nan ton dingmi cu si. Atu US a fale paoh hi mino paoh hi nawlngeih lonak thlarau chia addiction addicted mu lemnak taksa duhnak nawlngeih lonak thlarau chia nih tampi uk hna lai. Na fa puai ah na kalpi tuk ahcun depression tampi thlarau chia nih an tlunh lai. Hihi ai thawknak hi nan thei maw? A ratnak hi nan thei maw? Tuzan ah fiang tein kan chimh hna. Atu bantuk Lai puai, vawlei puai in a rami lawng te si. Taksa duhnak puai in a rami lawng te si. A theipar tu khi nan va hmuhmi tu khi a si. Cuacun na fa thlarau ram ah ṭhang seh. Na fa thlarau ram ah hin Pathian nih hmang seh ti na duh ahcun hi bantuk puai hi tel tel hlah. Cucu nai zong ah pakhat nu nih ca a ka kuat. Ka fale hi CND kalpi hi a ṭha lai maw? CND piah kalpi a ṭha lai maw? Ka thinlung ah rian a ṭuan tuk la a ka doh tuk caah tiah ca a ka kuat. Ka chim ka lehmi cu hi kong hi live ka thlah te lai rak ngai te ka ti. Cucaah cun tuzaan zong a ngeihmi lai te ka zumh. No. Thlarau lei ah nan fale ṭhanter nan duh hna ahcun thlarau lei ah luatter na duh hna ahcun puai ka tla hna lo. Lai puai ka tla hna lo. Lai puai cu ancestor thlarau chia he ai pehtlaimi thil tampi a um timi kha philh hlah u. Kannih cu Pathian fa kan si cang caah Pathian duhnak puai, Pathian duhning thangṭhatnak, conglawmhnak tu hi a hmang dingmi kan si. CND kan hman ahcun Pathian fale nih cun Pathian ṭhatnak caah a hmang dingmi tu kan si. Atu bantuk thangchuahnak lam vawlei puai te hna bantuk hi kanmah ca hmang ding kan si ti lo. Tho Pathian sin kan hmuhmi thlaithar thluachuah tisik an hnah Bawipa sinah lawmhnak kan chim kan pekchanh a si. Kha bantuk tete kha a tuahtu nih leader nih a tuah zia tu kha zei si kan thiam ah cu a ṭha dingmi khi a si ko nain amah thilri kha cu a sual lo na a tuahmi nih kan tuah ding cang kha kan kalpi ning cang kan program kha Bawipa le si lo ca tu ah hin thlarau chia nih hmunhma an lak zungzalnak cu a si. Khrihfabu zong hi Pathian derhmi a si. Family zong Pathian derhmi a si a ṭha. Nain a derhtu nangmah le keimah nih a ṭuantu nangmah le keimah nih Pathian duh lo ning kan ṭuan tik thlarau chia nih rian an ṭuan zungzalnak cu a si. Family a ṭha, Khrihfabu a ṭha asinain a hruaitu a kut cungah ummi family a derhtu nu le pa kan biapitnak cu mah cu a si. Bawipa nih fiannak pe ko hna seh. Cucaah cun thlarau lei ah ṭhen a duhmi cu puai ah cun kal hrimhrim hlah u tiah i thazaang pek an duh hna. Nain thlarau lei i a duh ve lomi khamhnak ka co ah a za ko. Vawlei a duh te paoh um ko ning. Pathian duhnak tuah duh hlah ning keimah duh um ko ning cun kal ko ka cu nanmah nawl a si ko. Khamhnak kong he ai sai lo ka ti kha mu. Thlarau ṭhen le ṭhen lonak le Pathian sunparnak pek le pek lonak kong ah tuzaan hi ka chimmi a si. Kan zeite nangmah cu chim lo si lo mei? Pastor zong an kal cuahmah ko cu si ko lo maw? Evangelist zong an kal cuahmah ko cu si ko lo maw? Vawlei puai ah an hmang cuahmah ko an ding an ei ko cu si ko lo maw? Pastor hmanh an kal, evangelist hmanh an kal, hruaitu he duhtawk in vawlei puai ah an ding an lam, an ei, an kut an bengh si maw? Biakinn chung i lam vial cu an doh hna si maw? Khuachia an ti. Cun biakinn chung i worship van sak i kut bengh tu cu an duh lo i si maw? CND ahcun he an bengh ko lai. Support day ahcun he an bengh ko lai. State soi lam tu cu an i nuam la i an ka an an la i an mit zei si an reng lai i an kut an bengh lai an nuam ko lai. Kan pa le hmanh nih pe an tuah ko cu cawnpiaktu pastor hmanh nih an tuah ko ahcun na duh ahcun tuah khawh a si ko. Nain Jesuh cawkmi thisen ka si. Ka pum ka thlarau amah ca ka hman bak lai. A sunglawi tukmi pa ka si. Keimah duh ning ka hmang ti lai lo. Tiah na ti i Bawipa na duh na dawt i a nawl na ngeih i thlarau lei a ṭhen na duh i Bawipa he kal ṭi um ṭi duh ahcun vawlei he hawikomh hi hrial, puai hrial, mi duhnak kong chim hi hrial. Zeicahdah Bawipa nih nangmah hi kan cawisan cuahmah lai a ka ti nan thei maw? Bawipa nih kan cawisan cuahmah lai a ka ti. Laimi phu chung kan in kan cawisang lai a ka ti. Thluachuah kan pek cuahmah lai a ka ti. A ruang thei maw? Minung duhnak in bia ka chim lo caah a si. Hallelujah. Pathian duhnak in ka nun bia ka chim caah minung duh lonak minung nih an duh lo tuk i an ka doh tuk mi kha thluachuah Bawipa nih a let in a ka pek. Bawipa nih sunparnak co seh. Nangmah zong Pathian nih cawisan na duh, Pathian thluachuah co na duh ahcun Pathian a thim ko. Amen. Vawlei nih an hlawt ko lai. Hruaitu hna nih an kaltak ko lai. Nu hawi nu zong nih an kaltak ko lai. Pathian nai thim ruangah harsatnak tampi sifahnak na ing men ko lai. Na rian zongah problem na tampi na tong men ko lai. Bawipa nai thim ruangah hin ni intuarnak tampi um ko. Asinain Pathian nih an zawh zungzal. Hallelujah. Pathian nih nifatin ka fapa hi ka duhnak a tuah ma tuah lo. Ka fanu hi nihin ah ka duhnak ai thim ma thim lo. Ka fanu ka fapa nihin ah keimah ca intuar ai thim maw? Ka fanu ka fapa nihin ah keimah ca zeidah a thinlung a keh ko a mitthli tlak kan pa a lawmhtermi si kha Bawipa nih a kawl zungzalmi cu si. Mi bia na ngeih tik, vawlei duhnak na tuah tik kha Pathian duhnak tuah loin minung na ṭih ruang i minung hlawt, minung doh na ṭih ruang i na kaltakmi, na hrialmi kha Bawipa nih zei si aw a ka zumhnak pei a der tuk rih hi si maw? A ka dawtnak pei a pian tuk rih hi ka fanu ka fapa hi tiah Bawipa nih an zoh zungzal. Amen. An kan zohtu kan pa um zungzal. Hallelujah. An kan zohtu kan pa um zungzal. Nifatin hi ka pa nih a ka zoh peng timi lungput nih hin nifatin hi ka pa he kan umṭi peng. Nifatin hi ka pa duhnak ka tuah awk a si ti hi ka mindset ah ka chiah tikah hin cu nih cun nifatin hi thazaang tampi a ka pek zungzal. Nangmah zong Bawipa nih a ka zoh zungzal, ka pa he kan umṭi zungzal timi lungput hi ngei law vawlei harnak, vawlei taksa duhnak thil tampi na tei khawh lai. Amen. Hallelujah. Cucaah cun thlarau lei ṭhen na duh ko ahcun, Pathian lawmhter na duh ko ahcun, ti Pathian sunparnak hman na duh ko ahcun, Lai miphun nih puai kan tuahmi le kan nuamhnak, kan din einak hi hrial hmanh tukum chung hmanh ah hin tampi na thlarau lei a ṭhang lai. Bawipa nih bia an ruah cuahmah lai. Na mang in siseh, na nunnak in siseh, zeidah na tuah lai timi Bawipa nih an chimh cuahmah lai. Thaizan maw, ni thum zan ah maw, mang in Pathian nih bia an kan ruah ning cang ka rak chim lai. Hallelujah. Pathian fale hna, mang in zeitindah Pathian nih bia an ruah? Hi na hmuh ruangah zei sullam dah a si? Bawipa nih hi na hmuh ruangah zeidah an duhpiak timi thaizan si lo, kipzan ah Bawipa nih caan kan zaangfah ahcun Pathian aw zeitindah kan tlaih khawh lai? Pathian nih lam phunkip in an kan chawnhmi ah hin mang ai tel caah atu tiang hin Bawipa nih mang in an kan chawnh zungzal. Hallelujah. Mi tampi nih nan zum lai lo. Pastor tampi nih an cohlan khawh lomi si. Evangelist le theologian tampi nih an cohlan khawh lomi si. Nain Bawipa nih nihin ni tiang hi Jesuh a rat hlan tiang cu an kan chawnh zungzal dingmi si. Amen. Nangmah nih na tlaih khawh le tlaih khawh lo tu a si. Cun Bawipa nih kan zaangfah ahcun mang in Pathian nih bia an kan ruah ning cang zei sullam si timi zong kha ka chim ṭhan te lai. A ngaimi vialte nan cungah kai lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Amen. Bawipa nih nan nunnak ah sunparnak langhter ko seh. Tuzaan a ngaimi vialte taksa duhnak, vawlei duhnak nan tei khawhnak ding caah Thiang Thlarau nih an bawm ko hna seh. Bawipa nih tuzaan kan chimmi vialte zong amah nih sunparnak co dih ko seh. A ka zohtu nan cungah tampi kai lawm. Tuzaan i thluachuah na co ahcun hi live hi share nak in thazaang nan chuah ve. Na hawinu na hawipa midang nih zumtu nih hmu ve hna seh. Thawngṭha biatak hi karhter zong hi kan rian a si ve timi te kha donghnak ah van chim ka duhmi si. Hmailei ah kan tong ṭhan te hna lai.